แล้วจะส่งสัญญาณยังไงส่งสัญญาณยังไงโอเคไว้มาเลเซียในเสื้อสีขาวนะครับคือทีมมาเลเซียส่วนเสื้อสีกรมจะเป็นแคนเบเดียนะครับสกอร์สลับกันอยู่นะครับเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับพอดีพลาดทางเทคนิคมาเลเซียนำ7-3แคนเบเดีย3มาเลเซียจะอยู่ในชุดสีฟ้าสีขาวครับผมยังรับมาได้อยู่ในโซนแล้วหมายความว่าส่งกลับตั้งใหม่เรียบร้อยครับผมสกอร์อันนี้มาเลเซียสกอร์กลายเป็น8-3ครับผมมาเลเซียได้8-3ครับผมมาในชุดสีขาวส่วนแคนเบเดียได้3คะแนนมาในชุดสีกรม live stream of these games. Check out the Thailand Flying Disc Facebook page for those live streams. You can get the play-by-play coverage in Thai language, and it's in English, and you can hear my voice. The dream does come true sometimes. Check out the Thailand Flying Disc Facebook page for the live streams of all games this weekend. การแข่งขันดำเนินมา1 ชั่วโมงแล้วซึ่งอีก10 นาทีกับ3 แต้มถ้ามาเลเซียทำได้ก็จะเป็นฝ่ายปิดเกมไม่ได้ด้วยสกอร์11-3ต้องมาดูแล้วครับว่าแคนเบเดียจะสามารถตีตื้นขึ้นมาได้หรือเปล่าYeah, sorry for the confusion out there, guys. Yes, that is Malaysia up 8-3 over Cambodia. We had our teams messed up. Some of us are getting old and our eyes don't quite work as well as they used to. But yes, that is Malaysia A up 8-3 over the Cambodia B team. So I know the Cambodia B team knows how to work the disc, but they were a little too young for some of the things I was seeing out there. Yeah, sorry. So that is Cambodia with the disc right now. Yes, that is Malaysia. And they're going to give it away at half field to Malaysia, who immediately sends it up in the air. That's not going to come back field to play. Cambodia will take it over on their goal line. Nope, did not come back. We're still waiting for it. We are still waiting, not coming back yet. Oh, Jared. It's not my fault, man. I'm getting old. Rodwell, I'm getting old. We all getting old, son. All right, Malaysia takes over the disc once again, right inside the brick mark. Moves it through the middle. This is where the Cambodia team is going to have to be disciplined and hold their D, and they do just enough to force the turnover by Malaysia. Cambodia full. And Cambodia does what Cambodia does. Gets the disc up in the air. Not quite finding receiver, but you gotta love the effort by these young Cambodians. มาเลเซีย
เป็นฝั่งบุกแทนนะครับตอนนี้แบ็กสวิงมาเหมือนจะโฟให้หรือเปล่าเฟก2 ทีโฟยาวมาครับครึ่งสนามยังคงรับติดมาครึ่งสนามแล้วแต่ในโซนมีอยู่1 คนจะยิงยาวหรือเปล่ายังคงกีบแอนโกครับกีบแอนโกกันไปโอ้โหส่งสัญญาณผิดกับในเพื่อนร่วมทีมนะครับเลยทำให้หยุดวิ่งชะงักไปตอนนี้ฝั่งคัมพูเดียเป็นฝั่งบุกโอ้โหมาเลเซียคว้าได้สุดยอดครับลูกทุ่มลูกนี้อยู่หน้าแอนโซนแล้วมาเลเซียสามารถปิดสกอร์ได้หรือเปล่าเรียบร้อยสกอร์ผมเป็น9-3ตอนนี้มาเลเซียนำ9-3ทั้ง2 ทีมนะครับสกอร์อยู่ที่9-3ครับผม9-3มาเลเซีย A 9คัมบูเดียน B 3 คะแนนครับผม In the future now Malaysia A got 9 score and Cambodian B got 3 score. That is a true story. Absolute truth being told by my boy Cashville over here. We got 9-3 game Malaysia over the young Cambodia Richese squad. And this is the Thailand Invitational. Hope you're enjoying the action so far. A lot of folks getting back into tourney mode after doing their best, figuring it all out again. And the pull is up. Malaysia around the area of the brick line. Cambodia picks it up, moves it to the middle. Malaysia locks down early. Their first, second, third option. And fourth option is just get the darn disc down the field. Mission accomplished. Malaysia to pick up just outside their goal line. Moves it across the field. In and out, currently runs circles around this young Cambodian team. This is a Malaysian team with a good bit of experience. And looks like we have call on the field. Perhaps a pick. I did see some arms go up. Going back to the thrower. Cambodia pushing Malaysia back, but Malaysia comes right back around the goal line, and that is in. That bring them to double digits, 10-3. Malaysia A over Cambodia B.
สกอร์10-3นะครับทางมาเลเซีย A 10-3มาเลเซียได้10ส่วนแคมเบเดียน B ได้3ครับผมตอนนี้เวลาล่วงเลยมาอีก5นาทีนะครับเวลาจะครบกำหนด70นาทีกับแต้ม10-3ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือมาเลเซียนะครับเดี๋ยวเวลาในการเคลื่อนที่ไปที่สนามของตัวเองก็คือ15วิดูกันว่าที่ทุกคนดูอยู่เป็นของภูบีนะครับฝั่งของมาเลเซียเป็นฝั่งดีเฟนส์นะครับเป็นฝั่งของแคมเบเดียนเป็นฝั่งออฟเฟนแคมเบเดียนมีสกอร์3สกอร์3แต้มอยู่ที่สกอร์ส่วนของมาเลเซียนี่10สกอร์อีกแค่1สกอร์เท่านั้นเพื่อที่จะเอ็นเกมมาดูกันว่าแคมเบเดียน B จะสามารถทำคะแนนเพิ่มให้กับตัวเองได้หรือเปล่าครับพูมาแล้วเป็นฝั่งของแคมเบเดียนบุกตอนนี้ And Malaysia takes over possession and works it back across half field. There are no three-point shots in this game, so they can just move back forward again. All right, move it up through the middle. And a kind of, big mistake. After a half-hearted bid by Cambodia, couldn't take it away. That's not one they want to give away right there. Yeah, I know they got a big lead, but that's one the leadership's not going to like. All right, Cambodia back with the disc. Works very nicely under for a reset. I would say Cambodia's looking tired right now. Not seeing many cuts, but they will take that. Not sure if that's what they intended, but it works. They're across half field and throws it away. A lot of heads down on this Cambodia side, and that should do it, and we are done on the far field. Your final score, Malaysia A 11, Cambodia B 3. Stay tuned for more action. We are both on the Facebook page and the YouTube channel now, so you can watch either one you want, whatever works for you in your time zone. We're on the same time zone here, but whatever works for you, check it out, and we'll be back with more action very shortly.โอเคครับตอนนี้ทั้ง2สนามได้จบการแข่งขันไปแล้วในของภูบีนะครับต่อไปเป็นของภู A ในสนามที่1ฟิลิปปินส์พบกับไทยแลนด์ A สนามที่2แคมโบเดียน A พบกับมาเลเซีย B ครับผมเดี๋ยวจะทำการแข่งขันในเวลา 11:30 นะครับ 11:30 น.เดี๋ยวอีก 11:30 น.เรามาเจอกันใหม่อีกรอบนึงนะครับผมขอบคุณครับ
And we are here. Round 2, Thailand Invitational. Up on the near field we have the Philippines against Thailand A. This is a mixed expat and Thai team against a Philippine squad who's had a couple of team workouts. I've been watching online. They've been working hard getting ready for this. And in the first round, the Thailand A team squeaked past Cambodia A 11-10 on universe points. Meanwhile, in the Philippines' first round, they got through with relative ease against the Malaysia B team 11-3. And we're about to get this guy going. Thailand A to pull first in round 3 of the Thailand Invitational from Bangkok, Thailand. As always, me and Kafia are going to be coming in and out with English and Thai commentary for this third round matchup. Philippines take possession, move it quickly out to the brick mark. No resistance yet. Sid on the mark. Working it through, considering a big shot, doesn't take it. Reset over by half field, work it out to the outside. So far, Philippines looking really crisp. Thailand not putting up a whole lot of defense right now. Philippines move it up to the sideline, but they do not like it over to the sideline. They would have got it right to the middle of the field, just outside the brick mark. And Philippines absolutely content to move the disc around. Not a whole lot of resistance. And let's see. Looks like a call, looks like a strip call. No contest is what I'm getting from the game advisor. And it's going to be Philippine disc right over by the sideline. Take a look down the sideline and back to the middle of the field. Lot of patience, lot of patience. And there it is. That is beautiful offense by the Philippines. Take it down, put in the points. Turnover free ultimate, 1-0. Philippines over Thailand A early. And Thailand pulls it up. Oh, I'm sorry. Philippines pull to Thailand. It's the first time again to see the Thai O squad on the field. Philippines come out in a match defense. Right with them so far, but not quite close enough. Thailand moves it up across half. Ja just misses with the inside out there. And Philippines pick it up and go fast. Philippines are known to attack. They're not going to wait.
Work to the side, and that might be a look right there. Yes, and they go ahead. And oh my! Is that X over there doing X things? Doing his best to get that disc back in the field of play, unable to do so. Huge D. Thailand on the corner with the disc. It's going to be a long, long day for Thailand if they're just trying to go 2-meter passes through this Thai defense, or through the Philippine defense, excuse me. Pick is called on the field. And we're having trouble getting the disc back in play. Like I said, it's our first tournament back from long break. We haven't quite figured out this whole ultimate thing yet. Philippines moving along the sideline. They're going to be excited to get off the sideline. And that is in for a score. Philippines take the lead 2-0. They extend the lead, that is 2-0. Philippines turn it over once that during that point. They're not going to be happy about it, but they're not going to be too unhappy. They want to play an attacking type of offense. Thailand offense is going to have to loosen up a little bit because Philippines is all over them right now. They showed the ability to spread the field in their first game against Cambodia, and I'm excited to see more of that in this one.โอเคครับตอนนี้เป็นฝั่งของฟิลิปปินส์จะได้เปิดผู้ไปเป็นผู้ไนซ์ผู้ครับผมมาตกกลางสนามไทยเริ่มเล่นเร็วครับผมกีเป็นโกกลับไปที่ซิดหน้าบิคอยังไม่มีใครนับโอ้หลอก1 รอบจะยังไงกลับไปซิดเหมือนมองไกลไปแล้วคาดินโอเคครับผมยังคงตัวรีเซ็ตสกอร์ยังไม่มีใครคัดอินนะครับยังคงตัวรีเซ็ตต่อเล่นทางสายลายครับผมทางสายลายจะยังไงสกอร์หรือเปล่าโอ้โหพี่พลเข้ามาแทนนะพี่พลเข้ามารับได้แทนยังมองกลางไกลอยู่เป็นพี่ทูบเข้ามาครับสวิงกลับมาแบ็กสวิงกลับมาหรือเปล่าหรือจะเล่นอัพไซด์โอเคครับยังเลือกเล่นสายไลน์เดิมอยู่ครับแม่ซิดเหมือนจะไฮเมอร์ผ่ากลางมาหลุดแล้วหรือเปล่ายังไม่หลุดครับไม่ได้เล่นเกมเร็วนะครับทางทีมไทยยังคงต่อจางไปเรื่อยๆกีเป็นโกมาแล้วไฮเมอร์ยังครับผมแฟนซิพยายามมองอยู่นะครับว่าไปยังไงแบ็กสวิง
พี่ทูบโอ้ยโดนดีเฟนได้นะครับเนื่องจากฝั่งฟิลิปปินส์เป็นผู้ชายประกอบคู่ผู้หญิงเมื่อกี้เลยทำให้กำลังจะแพ้นิดหน่อยเบอร์3ฟิลิปปินส์อัพไซด์ไลน์มายังอยู่ริมเส้นนะครับมาสวิงกลับมาครับเบอร์38โอ้โหออกจานพี่พลไนท์ดีเฟนครับผมไนท์ดีเฟนเข้าเต็มมือเลยถือว่าเป็นโอกาสให้ไทยได้ออฟเฟนอีกครั้งนะครับไทยยังเล่นแผนเดิมจ่อมาทั้งพี่พลยืดก่อนหนึ่งจังหวะสวิงไปครับโฟร์สวิงไทยยังไม่มีคัดอินเข้าไปรับจานเลยนะครับยังเป็นใช้ไฮเลอร์อยู่เพื่อที่จะต่อจานเข้าไปเรื่อยๆโอ้มันจะกี้เป็นโกตอนนี้อยู่หน้าจุดบิดคอของฝั่งตรงข้ามนะครับอีกนิดเดียวจานยังเป็นของทีม Thailand A นะครับต่อมาเรื่อยแล้วยิงมาแล้วโอ้โหน่าเสียดายนัทวดีหรือว่าน้องแคทนะครับล้มไปก่อนอันนี้อยู่ที่เบอร์18วิพลอัพยาวไปแล้วครับอัพไปแล้วพี่วินโอ้โหยังเก็บได้ครับขอจานเล่นใหม่วางยาวมาเหมือนกันโอ้รีบปาไปหน่อยครับผมจานเลยกดตามไปเหมือนจะเรียกคอครับผมเกิดการคอกันเกิดขึ้นสกอร์ซีโร่กำลังมองหาครับผมโฟมาให้พี่ทูบครับผมพี่ทูบยังถือจานยังคลองจานอยู่หน้าสนามนะครับโอเคครับยังได้ต่อจานไปเรื่อยเสียดายครับผมข้างหน้ายังไม่มีคนต่อจานยังไม่มีคนคัดอินครับผมมีแต่คนคัดเอาแฮมเมอร์แม่น่าเสียดายเป็นแฮมเมอร์ของทีมกำลังของผู้หญิงนะครับเลยทำให้ไปไม่ถึงส่วนทางฟิลิปปินส์ตอนนี้กีเป็นโกมาได้ครึ่งสนามครึ่งสนามแล้วครับแบ็กสวิงยังเล่นเรียบร้อยครับผมสกอร์3-0เป็นฟิลิปปินส์ขึ้นนำไทยเป็น3-0สกอร์ครับผม Definitely a frustrating point for Thailand right there. Sid Naknoy working the disc down to the end, but one of the problems is you have just two players working disc down, everyone else kind of cools down a little bit, and the timing might not be exactly off, and not be exactly on. So as soon as they went to other players on the field, who had been pretty much just watching the action, as Sid Naknoy moved the disc up, as soon as they tried to move someone else, the timing was off and they turned the disc over in a couple of ugly ways. That's just mental game right there. That's just keeping it together. They did a good job moving the disc up against a pretty annoying Philippine zone right there. Did a great job moving it up, but just couldn't finish off, couldn't stamp their passports or something like that. Couldn't get that score. We are at 3-0. Philippines up over Thailand A. See if Thailand comes back with that zone, which even though Thailand did work it up the field, did give them some trouble in that it annoyed them, it took them out of the rhythm, and even though they moved the disc up the field, they weren't able to score. We'll see what the Philippines come out with now. Looks like we're having some ratio confusion.
We're just asking who the women are. And we are about ready to get back on it. Philippines up 3-0. Thailand Invitational 2022. Pull is up and floating. About 5 meters outside the goal line. Move it up past the brick. And Town's in match defense. And it's tight. It is tight. It is tight. Forces the turnover. Thailand gets right on the attack. And foul called. Philippines move disc across. Philippines step around. That's a lazy mark. Oh, don't talk yourself out. Not gonna do it. That was a lazy mark. Okay, Philippines retains control. Move disc up. They're just a few meters out. And that is in for another score. 4-0 Philippines. Just currently a step ahead of the Thailand A team at every point right now. The Thailand A team does have the experience and the ability to get back in the board and get into this game very quickly. But that will bring us to 4-0. The Philippines team is coming off of a number of days of boot camps together. Even though they do come from different areas of the Philippines, they did come together to train and get ready for the inaugural Thailand Invitational. And it looks like those boot camps are paying off. They look like they have their game together and on point. Philippines to pull once again. Can't keep the pull in. It'll go to the brick mark. Let's see. And Philippines are back matching up person to person. Thailand comes out in a horizontal stack. Philippine defense all over them right now. And yes, Philippines did not make it easy at all. This is going to be some uphill climbing for the Thais on offense. All right, Philippines. Work around down the sideline. And that is in for another score, and that will take us to 5-0.โอเคครับ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ 50
5-0 ฟิลิปปินส์นำไทยแลนด์นี่เป็นทีมไทยแลนด์ชุดใหญ่ครับผมเป็นแต้ม A จะมีเป็นซิดนะครับเป็น Head Coach สูสีมากๆครับไทยโดนฟิลิปปินส์นวดเอาอยู่เลยครับท่านเห็นอยู่นี้คือทีมของไทยแลนด์นะครับมาเสื้อสีน้ำเงินเป็นโฉมหน้าของผู้เล่นของทีมนะครับตอนนี้ฝั่งฟิลิปปินส์เป็นฝั่งที่ได้ดิเฟนส์นะครับฝั่งผู้จานอันนี้ฟิลิปปินส์เช็คจานแล้วผู้โอ้โหสวยมากครับไนส์พูเลยผู้โค้งเข้าสนามแล้วไทยแลนด์เลือกกี้เป็นโกเพื่อจะเล่นเร็วมาให้ได้ครึ่งสนามโอ้โหเลือกเล่นเร็วไปหน่อยจึงทำให้การได้ง่ายมาสวิงมาฝั่งนี้ครับผมจะแบ็กสวิงกลับไปอีกด้านหนึ่งหรือเปล่ายังคงออกโฟแม่ทางมาเลเซียก็เล่นเร็วเพื่อจะปิดคะแนนเหมือนกันนะครับปิดสกอร์เหมือนกันแต่ว่าทำให้พลาดขึ้นเองโอ้มีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดครับคนนี้ผู้ชายคนนี้แบ็กยาวไปแล้วครับวางยาวไปแล้วไทยจะโอ้โหเจนนี่ขวาไม่ติดนะครับคิดว่าคงเป็นโซนไปแล้วเป็นเกิดการเทิร์นโอเวอร์ครับผมไทยเลือกเล่นเร็วโอ้โหยังฉกขึ้นมาได้สกอร์หรือเปล่าเจนนี่โอ้โหสกอร์ครับผมกลายเป็นไทยตีไข่แตกแล้วนะครับเป็น 5-1 หวาดเสียวครับหวาดเสียวเพราะว่ากีฬานี้เป็นกีฬาที่ไม่คอนแทคกันจะไม่โดนตัวกันนะครับแต่ก็จะมีบางจังหวะที่ต่างคนต่างมองจานเลยไม่ได้มองคู่ของเราทีมไทยก็ปรับแผนการเล่นของตัวเองเรื่อยๆครับผมเพื่อที่ให้สู้กับฟิลิปปินส์ได้สูสีมากยิ่งขึ้นทางทีมไทยเลยต้องหาขออภัยครับเลยต้องหากลยุทธ์ในการเล่นใหม่ๆฟิลิปปินส์เป็นที่น่าจับตามองครับผมในรายการไทยอินวิเทชั่นนี้ Thailand Invitation ในครั้งที่1เป็น1ทีมเลยครับที่น่าจับตามองโอเคครับไทยแลนด์จะพูใน3-2-1พูแล้วครับซิสไนส์พูจางตกลงมากลางสนามทางฟิลิปปินส์เลือกที่จะเล่นชัวร์ก่อนที่จะออกจานแบ็คแฮนด์ไปมาริมเส้นอัพไซด์ไลน์มาแล้วครับโอ้โหโอ้โหลูกแบบนี้หาดูได้ยากครับสุดยอดโอ้โหไม่ได้หาดูกันง่ายๆลูกแบบนี้เวอร์เกมเท่านั้นครับมาอยู่ในไทยแล้ว Not gonna swear, not gonna swear, not gonna swear. Oh my, that was a massive play. Greatest in effect for the Philippines. Wow. Wow. Amazing! Casio says it's amazing! And that was amazing. The Philippine player just levitating, grabbing and just throwing it back in. That's how it's supposed to be done. Using every corner of the field and then some to put that disc in.
And we are at 6-1. That is halftime on field 1. Meanwhile, what do we have going on the far field? Looks like a 5-2 game.ตอนนี้นะครับทั้ง2สนาม half time คือหมายความว่า6แต้มทั้งคู่ถึงแต้มที่6ทั้งคู่แล้วทั้ง2สนามนะครับทั้งสนาม1ฟิลิปปินส์พบกับ Thailand A และก็สนามที่2 Cambodia A พบกับมาเลเซีย B ครับผม Cambodia ได้2คะแนนครับผมส่วนมาเลเซียจะได้6คะแนนครับผมเป็นการพักครึ่งนะครับใน70นาทีเราจะมีเวลาพักให้นาทีครับผมในการพักครึ่งจะรวมอยู่ใน70นาทีไปแล้วแต่ละทีมเป็นทีมระดับ World Game ทั้งนั้นเลยครับผมที่จะมาเล่นในรอบนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยครับตอนนี้ 6-2 สกอร์ 6-2 Cambodia A 2 ส่วนมาเลเซีย B ได้6น่ากลัวจริงๆทีมที่น่ากลัวเลยครับสำหรับคนดูทั้ง500คนนะครับก็ให้นักกีฬาได้พักเบรกกันไม่นานครับผมเวลาไม่นานเดี๋ยวเราจะมาชมการแข่งขันต่อ
โอเคครับเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับเมื่อกี้เป็นช่วงเวลาพักครึ่งได้จบลงไปแล้วที่กำลังฉายอยู่ตอนนี้คือสนามที่1ระหว่างฟิลิปปินส์พบกับไทยแลนด์ A ไทยแลนด์ได้เป็นฝั่งของออฟเฟนครับผมIn the field 1 Philippines and Thailand A Now Philippines got 6 score and Thailand got 1 score Thailand ได้เป็นฝั่งบุกโอ้โหวางยาวไปหน่อยนิดนึงครับเหมือนจะแบ็กไกลหรือเปล่ายังคงอัพไซด์ไลน์ริมเส้นริมยังไม่มีเปิดไปครับเปลี่ยนทางเล่นสวิงไปแล้วโอเคครับน้องแต้มเบอร์8เรียกชาวเวลกลับมาเริ่มใหม่1จังหวะเกมดำเนินการต่อครับเรียบร้อยครับผมสกอร์ทางมาเลเซียได้1สกอร์เป็นสกอร์ตอนนี้อยู่ที่7-1ครับผม7-1ถ่ายเริ่มตกที่นั่งลำบากเข้าเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ก็ถ่ายเรียกลงแล้วไปมาทางของฟิลิปปินส์ก็ทุ่มสุดกำลังทุ่มสุดตัวนะครับเขาถือเป็นทีมที่น่าจับดูถือเป็นทีมเต็งเลยครับในรายการ Thailand Invitation ในครั้งนี้ฟิลิปปินส์สกอร์7โอเคครับฟิลิปปินส์จะพูดใน 3-2-1 Nice pull มันจะกลับเข้ามาโอ้โหไม่กลับครับผมไทยแลนด์เรียกคอบิ๊กครับผมบิ๊กคอเป็นบิ๊กคอเดี๋ยวเราจะมาเล่นตรงกากบาทตรงกลางสนามนะครับกับกลางสนามเฮลเลอร์เป็นแอนเดสนะครับแอนเดสเฮดเฮลเลอร์ดูเหมือนกับว่าจะโดนโซนหรือเปล่าไทยแลนด์โดนโซนใส่นะครับเล่นกับเฮลเลอร์พี่นกน้อยพี่เฟรมยังคงสวิงกับพี่พลนะครับทางฟิลิปปินส์ได้โซนได้ดีมากครับเพราะทำให้ไทยไม่ค่อยไปข้างหน้าจานยังไม่ค่อยไปข้างหน้าสักเท่าไหร่ยังคงวนกันอยู่ 3-4 จานตรงนั้นต่อเรื่อยๆนะครับเริ่มมาเรื่อยๆไทยขยับไปเรื่อยๆอัพไซด์ไลน์ริมเส้นมาแล้วครับสวิงกลับมาหรือเปล่าแบ็กสวิงไหมโอ้จะเลือกเล่นอัพไซด์ไลน์โดยพี่ทูบกับแอนเดสยังคงที่จะอยู่ตรงนั้นนะครับแอนเดสชี้ไปแล้วยังไงพี่เฟรมยังคงไปต่อได้ยังต่อได้นะครับไทยยังคงไหลต่อได้เรื่อยๆ
อนนี้ยังไม่มีใครเห็นในเอ็นโซนยังไม่มีคนกล้ายิงเท่าไหร่นะครับแอนเดสมองแล้ว โอ้โหน่าเสียดายครับผมจานพุ่งเร็วไปหน่อยทำให้เป็นฝั่งของไมเซนไฟบุกฟิลิปปินส์ครับโทษทีครับตอนนี้แอนเดสวู้ยังฟิลิปปินส์ยังเก็บมาได้ครับผมตอนนี้ฟิลิปปินส์ยังไงครับไทยแลนด์จะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ยังคงไปต่อได้ครับผมวิ่งมาแล้วโอ้โหยังได้ครับผมแอนเดสยังดักทางไม่ได้หน้าเอ็นโซนแล้วโฟร์แฮนด์เฟกไปครับผมยังเฟกไปอยู่โอ้โหทำให้เชิร์นโอเวอร์ครับผมกลายเป็นทีมไทยได้เป็นฝั่งบุกไทยเป็นออฟเฟนแทนครับผมไทยเป็นออฟเฟนแทนเหมือนกับทีมไทยเหมือนส่งสัญญาณให้เล่นไกลแล้วยังไม่มีใครไกลเลยนะครับโอ้โหทุบรับมือเดียวครับผมเลยทำให้เกิดการเสียจังหวะเลยพลาดจานเลยพลาดครับฟิลิปปินส์ออฟเฟนโฟมายังไม่สามารถยิงยาวได้แบ็คแฮนด์ไปอยู่หน้าเอ็นโซนแล้วน็อตอินนะครับยังไม่เข้าเรียบร้อยโฟร์แฮนด์มา 3-1 โอ้โหเรียบร้อยครับผมสกอร์ฟิลิปปินส์ได้ไป8-1ครับผม All right, looks like we're sending medical assistance to the second. Hope that is minor and just precautionary. Meanwhile, Philippines put in another score to take it to 8-1 on field one. And I would say to the commenter asking about equal field time both fields, that's probably not going to happen just because, I don't know, it's kind of annoying. We're just going to stick mostly on the front field with our coverage, I believe. But when time permits, we will jump to the other field. I'll tell you, play has stopped over there, and we are still looking at a 6-3 lead, I believe, for Malaysia B over Cambodia A on the far field. But I could be wrong, and my eyes are very, very old. We're about to start back action on the near field here, with Philippines up 8-1 over Thailand A. They've been bringing that very annoying zone defense up into Thailand's grill. Thailand's been able to move the disc up, but they haven't found a way to break through for the score. Philippines come out in a tight match defense. Very tight. Shoulder in your face tight. And we have a call there. And play will move on. Philippines with the disc. Moving up to about the brick mark, there's a pick called. Ooh, that looked like a tasty throw down the line, but nope. Helped with a pick. Once again, we get to see the Philippines end zone offense, which has been good but not perfect today. They have shown they can give the disc up. Not this time, though. Philippines with another score, taking us to 9-1 on the front field.
Thank you to those in the chat asking about my birthday. Yes, 28 was a great birthday for me. I'm really nervous about 30. Turning 30 is a scary moment in life. I'm just not an adult yet. But yeah, thank you for asking about my 28th birthday. And we are back. Philippines once again to pull. Sid picks up, looks frustrated. Finds a way through, picking up the trash. Sid gets the disc back. Maybe this is getting a little bit. Going to get some hop in the steps of the Thai team. They're looking pretty tired right now, but the Philippines were slowing down as well. Giving up a little bit of distance there, Marks, but yeah, that ends that possession. Point blocked by the Philippines. A lot of space in his far side. Well found. Oh, that's not a score for the Philippines. Yep, this is just one of those games for Thailand. But the thing is, there's a lot of experience on that Thai side. You know they're going to keep fighting to the end, and you know they're going to be back in later rounds. Farfield is looking like 7-3 Malaysia B over Cambodia A. That's what it's looking like to me from a distance, but these 28-year-old eyes don't work as well as they used to. Now don't forget, Thailand is coming off a pretty emotional first game where they went to Universe with the Cambodia A squad. That may have taken a lot out of them, both physically and emotionally. Wow, that pole did not make it very far down the field before going out of bounds. That will be Thailand discs on the attacking side of the field. Hopefully this is where they're going to be able to push it in. And it looks like Ping is telling Thai player to move up, telling Keith to move up even more. And let's see if this is where Thai puts it in. Close he ends up, comes out and host acts, works it down the sideline, cannot complete the first pass. And just like that, we're slapping another on the scoreboard for Thailand. And in fact, the last score that will take us to 11-1, that is game. 11-1 is your final score on field one.
See if we can get over to the action on field 2. We're on a second attempt. The player from Cambodia A finds the disc. And if I'm correct, that should take the score to 8-4 on the far field. Yep. Score goes to 8-4. Malaysia B currently leading Cambodia A. All right. We are at 9-4. Malaysia B over Cambodia A. Now remember, all teams are going to make the knockout bracket tomorrow. We only have 8 teams, and we'll be starting with quarterfinals tomorrow. So for the most part, these games are just to feel your team out, just to warm up, just to basically get another warm-up day and get another practice day in, where the real action is tomorrow. All right. Cambodia with the disc. Not a whole lot of motion, not a whole lot downfield. Is there a call? Looks like a call. And it goes up big. I think that's where Cambodia does have an advantage. They have some big old dudes on that team. Cambodia on the goal line. Gonna work it in. And just past the bid by the Malaysian. I can't see who that is. Score for Cambodia. Cambodia.
อเคครับผมตอนนี้คัมโบเดียเป็นฝั่งดีเฟนผู้หญิง4จะเป็นผู้หญิงพูนะครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่5-4แคนเบเดียได้5มาเลเซีย B ได้9ครับผมมาเลเซีย B ได้เป็นฝั่งออฟเฟนตอนนี้เกิดการหยุดชั่วขณะนะครับ โอเคเขาจะเล่นต่อคัมโบเดียดีเฟนกลับมาได้ครับผมดีเฟนกำลังต่อใจไม่เรื่อยครับผมวางยาวไปโฟยาวมาสกอตหรือเปล่าโอ้โหมาเลเซียยังคงคว้าไว้ได้นะครับ In the future Cambodia A versus Malaysia B now Cambodia A fight score and Malaysia B nice scoreมาเลเซียบุกขึ้นไปเรื่อยๆครับต่อใจไปเรื่อยๆว่างๆยังไม่มีใครแบ็คแฮนด์ไปเรียบร้อยครับผมสกอร์มาเลเซียขึ้นนำเป็น10-5ครับผมสกอร์เป็น10-5ครับตอนนี้เหลืออีกแต้มเดียวครับผมทางมาเลเซียก็จะเอ็นเกมสามารถจบปิดเกมลงได้ต้องดูว่าแคนเบเดียจะสามารถตีตื้นขึ้นมาได้ไหมพอต่างประเทศแข่งกันเหลือ200เลย จากที่เห็นนะครับตอนนี้มีแคนเบเดียกับมาเลเซียเป็นฝั่งดีเฟนส์ครับผมเปิดพูไปโอเคแคนเบเดียค่อยๆต่อจานกีเป็นโกมาครับผมมาเรื่อยๆครับผมยังถูกมาเลเซียกดดันจึงทำให้ต้องส่งจานกลับไปทางแคมเบเดียบอกคาดินวู้เรียบร้อยครับผมเทอร์โนเวอร์หรือเปล่ามันจะเรียกคอนะครับจะมีคอคอนแทคหรือว่ายังไงครับต้องดูที่สิกแนลของเกมแอดไวเซอร์อาจจะให้นักกีฬาคุยกันก่อนนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นคอนเทนต์หรือเปล่าครับหรือว่า accept คอนเทนต์นะครับกลับมาเล่นใหม่1จังหวะจอซีโร่ยังไงครับโอเคครับกลับไปหลังยังคงอยู่ที่หน้าฝั่งของตัวเองนะครับวางโฟมาโอ้ยนิดเดียวเกือบจะหลุดมือวางโฟยาวมาคาดินยังไงครับยังไงต่อไปวางยาวไปแล้วครับกินซ้ายไป
โอ้มาเลเซียยังดีเฟนได้แต่เรียกคอครับผมเรียกคอดูกันว่ายังไงการคอเกิดขึ้นนะครับเลยอาจจะยังไม่ความคิดเห็นไม่ตรงกันครับผมถ้าคอนเทสต์ก็จะกลับมาเริ่มใหม่1 จังหวะก่อนจะโฟนครับโซนแต่ถ้า accept หมายความว่าแคมเบเดียจะได้แต้มเพิ่มอีก1 แต้มเป็น6-10ต้องดูกันว่ามาเลเซียจะคอนเทสต์หรือ accept ครับผมทางเหมือนจะคอนเทสต์นะครับหรือยังไงมันจะมาเลเซียควักหลักฐานครับมาเลเซียบอกว่าเขาเก็บภาพไม่ได้เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่าสรุปแล้วใครถึงก่อนเพราะมาเลเซียต้องการดีเฟนด์ได้เพื่อที่จะเป็นฝั่งบุกกลับมาเอาละครับมาดูว่าคอนเทสต์ครับผมกลับมาเริ่มใหม่1 จังหวะเกิดการคอนเทสต์ครับผมกลับมาเริ่มใหม่1 จังหวะซิกแนลของเกมเวเซอร์ส่งมาบอกแล้วโอเคครับเริ่มใหม่เริ่มที่ครึ่งสนามของแคนเบเดียโอ้โหนิดเดียวครับผมวางยาวไปโฟยาวไปมาเลเซีย2 คนโอ้โหยังปัดไม่ได้มาเลเซียยังรักษาแต้มของตัวเองไม่ได้ครับผมเป็นฝั่งของมาเลเซียได้บุกมาเลเซียบีเป็นออฟเฟนแคนเบเดียเอเป็นดิเฟนถ้ามาเลเซียสามารถทำได้ 1 แต้มถือเป็นเอ็นเกมครับผมจบเกมยังทันครับผมมาเลเซียยังเก็บได้ทันโฟร์สวิงแบ็กสวิงมาครับจะต่อหรือเปล่าสวิงต่อหรือเปล่าย้ายกลับไปทางเดิมครับทางโฟแบ็กสวิงมาครับมีคนต่อไหมมีคนต่อมาแล้วแบ็กสวิงทำยังไงต่อยิงไกลเลยหรือเปล่าเรียบร้อยหรือเปล่าครับโอ้โหสกอร์ครับผมสกอร์แบบนี้หมายความว่ามาเลเซียชนะทีมคัมโบเดียไปที่11-5ครับผมสกอร์And that brings our far field coverage to an end. That is a final of 11-5. Malaysia B over Cambodia A. Next round, it looks like we have a whopper on the front field. We have Singapore against Malaysia A up front on the near field, and on the far field, we are looking at what do we got over there?
We got Singapore, Malaysia A. We're going to have Cambodia B and Thailand B. There's going to be a whole lot of young player action on the far field coming up. Stay tuned. More Thailand Invitational Ultimate action coming up.
tonight, tomorrow, most likely. Big battle between two teams who know each other well. And let's see what happens. On the far field, we're going to have Thailand B and Cambodia B. A lot of young energy out there. Yeah, and Jeremiah, we see out there, go Cambodia. Okay, go Thailand also. I forgot who the home was. All right, we should be just about ready to kick this one off. So now Thailand team start to use some sport technique to recover from the storm and ready for the final match today. Whole lot of good energy out in the field, considering the heat. The heat is beginning to kick in. Players are definitely feeling the effects of the heat out here. I was just talking to one of the game advisors. They are considering heat breaks for the safety of the players. We'll see if that comes to pass. Because when it comes down to it, is about the player safety is our biggest concern out here. All right, we are looking ready to start this one off. I see the disc out by the Malaysian team. Looks like they will be pulling first. Thank you all for tuning in and watching the action with us. And thank you many people who helping us. From Kanchanaburi. Thank you to be our MC. Thank you Jared for your commentator, English commentator. Thank you everyone. And now the games. The second game between Malaysia and Singapore is underway. And we go. Pull only makes it about to the brick mark where Singapore opens up. Malaysia's coming out really close, really tight. Not tight enough for Singapore to be stopped going across the field. Big grab at about the halfway point. Footing has been a little bit tough on a lot of the players this weekend. Ooh, an unlikely mistake by Singapore, giving Malaysia the opportunity to break early in this one. But Singapore's not going to give it up that easy. Beautiful layout grab, drag the knees in, able to stay in bounds. Malaysia sends it across the field, looking to attack up the sideline. Oh my! Didn't get past the marker. Looks like it's going to be that kind of game. Hard defense both ways. Oh, poach off the front of the stack. They saw that cut coming from the back all the way. Too easy. Malaysia takes over. And right off the back, a semi-forced error. I'll call that, it's not an unforced error, not a forced error, semi-forced. Forced by the pressure on defense by the Singaporean.
And to the middle of the field. Definitely a lot of mutual respect here. Not going to go ahead and pull the trigger too much here. They're going to look to work it out. Singapore knows they have the hands to work it all the way up, but Malaysia's pressuring them every step of the way. Some very graceful toes to keep that disc in bounds. Oh! Malaysia can't complete the swing to the middle. Now I like Cambodia and Thailand. Oh, okay. Looks like we switched over to the Cambodia and Thailand game for some reason. Hold on one sec here. They broadcast Thailand and Yeah, sorry guys, a little bit of confusion up here in the booth. He pointed out that they were showing the second field, and I was commenting on the first. Yes, my bad. Hopefully we should have that cleared up. Yes, and we're back to Malaysia, Singapore, with Malaysia putting one in and going up 1-0. I know, sorry Janice. Still figuring this all. They had the other game on because there's a Thai team. I get it, but I talked them into switching back over to Field 1 for this what's going to be a very good battle between Malaysia and Singapore, with Malaysia up 1-0. 1-0. Singapore 1. Malaysia 1. Sorry, we're figuring this out as well. Malaysia 1. Where's your bag? My bag. Okay. It's over. Should be over there. Oh, cool. That's it right there. Okay, discussion on the field. Not exactly sure what it's about. But Malaysia with this, and they're going right up with it. Oh,
just too far. Oh, that one would have hurt. But Singapore will take over at their goal line. I hope wherever you're watching home, you are feeling the energy on this field. It is pretty wild. Everyone is excited to play Tournament Ultimate once again. Been definitely missing this. And I've been missing the chance to bring it to you. We got a few male handlers in the back. I'll tell you, the Malaysian defenders, field defenders, are threatening the Singaporeans to go deep. They're covering all the ends right now, to make it difficult. But were able to get through. But it is coming back. It is coming all the way back here, guys. Not sure what the call is. All right, more discussion. And yes, if you want to offer me beer, I will always take beer from you. All right, let's get this moving. Coming install 0. Wow. Another error by Singapore. It's going big once again. Going big, just too big. Man, doing it for the fans out there. I love it. Malaysian team definitely ready to be aggressive, ready to go right at that end zone. It's been a lot of fun so far for just a 1-0 game. Okay. Singapore moves it past the brick line, moving up towards the end zone. Now it's interesting. Singapore's playing with 4 players behind the disc right here. It's actually, that's not going to be a score. She ran into the end zone. That's not going to count. Nice try, though. She's going to be playing that from the goal line. Now, if you'll notice, I can't really see on your screen right here, but Singapore's playing their end zone offense with 4 players behind the disc. It's pretty interesting, making a lot of space for the receivers in the end zone. Okay, they're going to restart on the goal line.
And there it is. Singapore on the board. We have a 1-1 game. โอเคสวัสดีครับสลับมาภาคฟังเสียงไทยกันบ้างตอนนี้สกอร์อยู่ที่1-1ครับผมสิงคโปร์ได้เพิ่งได้เมื่อกี้แล้วครับ1แต้มกับมาเลเซียอันนี้เป็นรอบชิงเข้าที่1ของสายนะครับก็จะดูเดือดเผ็ดมันกันหน่อยเพราะทั้ง2ทีมต่างก็เล่นเก่งกันทั้งคู่มาเลเซียก็ชนะมาสิงคโปร์ก็ชนะมาเก่งทั้งคู่ครับเก่งทั้งคู่2ทีมนี้ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาพักไม่ใช่ครับการรอระยะเวลา45 วิในการนักกีฬาเดินลงเข้าไปนะครับเช็คจานแล้วทางสิงคโปร์ออกมาหน่อยก็ได้นะโอเคผู้มีจานมีกินลมนิดหน่อยแต่ตกลงในสนามทางมาเลเซียเลือกที่จะเล่นชัวร์นะครับแต่วางยาวไปเอ็นเลยหรือเปล่าโอ้โห3 จานครับผม3 จาน1สกอร์มาเลเซียได้2-1ครับผมตอนนี้แค่3 จานเท่านั้นได้สกอร์เลยสุดยอดมากเลยครับทั้ง2ทีมนี้เผลอไม่ได้เลยครับเป็นสกอร์ทันทีถ้าเผลอแค่แป๊บเดียวสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยทั้ง2ทีมตอนนี้เราดูกันอยู่ที่สนามที่1นะครับIn the field 1 Singapore versus Malaysia A. Now Singapore got 1 score and Malaysia got 2 score.อันนี้กำลังจะเริ่มเล่นในแต้มต่อไปนะครับเราเริ่มกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเพราะเราเริ่มกันมา17 นาทีแล้วครับทางด้านของมาเลเซียเช็คจานพวกมาทางสิงคโปร์เลือกที่จะเล่นรอจานตกพื้นเพื่อความชัวร์ครับแล้วก็ให้เฮเลอร์3 คนเฮเลอร์2 คนครับผมเดินจานต่อกันจะมีของทางไซด์ไลน์ว่ายังไงครับอัพเซตแล้วไหมไม่ครับแบ็กสวิงกลับไปยังไม่ได้ครับผมสิงคโปร์ยังไงจะโยนไปต่อหรือว่ากลับมาตั้งหลักใหม่ครับผมโฟร์สวิงมายังไม่มีคนสวิงต่อโอ้โหน่าเสียดายครับผมแล้วจะไปโอ้โหให้แรงไปหน่อยแล้วให้เหลือไปนิดหน่อยครับเหลือไปนิดนึงเลยทำให้เปลี่ยนฝั่งบุกเป็นมาเลเซียบุกแทนครับผมเป็นมาเลเซียบุกโฟ
โฟร์สวิงออกไปมีคนคัดต่อหรือเปล่าคัดต่อแล้ววางยาวไปแล้วครับสกอร์หรือเปล่า2-1โอ้โหเรียบร้อยครับผมมาเลเซียสกอร์ขึ้นนำเป็น3-1ใช่ใช่ที่เห็นตึกสีเหลืองๆข้างๆว่าที่เลี้ยวซ้ายตรงข้างตึกอ้อมมาหลังตึกมันจะมาถึงสามอันนี้เลยตรงนี้นะที่ผมบอกเลยนะ เรียบร้อยครับผมสกอร์3-1ใช่ครับผมมาเลเซียขึ้นนำไปก่อน2 แต้มครับผม Now Malaysia got 3 score and Singapore 1 score in the field 1. Over on field 2, we have Cambodia B up 3-1 over Thailand B. But dang, up here in the near field, this is some good stuff. Ben the Crew's gonna have to figure something out for the Singapore squad. Malaysia seems to have them pretty well scouted right now. Defense has been really rough, forcing Singapore to make some surprising errors so far. This Malaysia defense has been tight up front, and they're fronting the women in the back of the stack, making it very difficult for Singapore to use those long cutting women that they're used to. I'd be curious what Singapore changes up. Are they going to threaten going with their women deep? Malaysia's asking them to do that in the back of the stack. It's pretty interesting to watch. Malaysia to pull up 3-1. Pull out of bounds, so we're going to take a leisurely stroll to the brick mark. Women in the back of the stack are spread out horizontal where got the handlers up front, working it around. Looks like a 4-player dominator a little bit. Another drop by Singapore. Malaysia looks to take advantage. Brings up across the field. A lot of space out there. They're going to look to work it up the sideline. Oh! Not sure what to make of that. That was a mistake turned into a great opportunity, turned into another mistake by Malaysia. That's a whole lot of fingers to have on that disc to let it hit the ground. There is a bit of a deceptive breeze out on the field today. You'll see it kind of kicks in at surprising times, and I think it did right there on that throw. Making that air bounce boing a little higher than it did. Singapore take over on their goal line. Ooh, gets it through. Singapore working it up, but Malaysian defenders all over the place. But if any team can work through this pressure, it's Singapore. They do have the skills. Inside the brick mark. Malaysia still very aggressive on all the people.
Very little separation. Singapore working on the goal line and a little bit of a collision in the stack. And we will restart just a few meters outside of the end zone. That's just another mistake. Malaysia bringing it up from their goal line. They're not afraid. They aren't afraid. You see it once again. That one wasn't able to stay in bounds, but Malaysia is showing they are not afraid to get that disc in the air, especially the women going deep. All right, Singapore to take over, still down 1-3. Nice little break as we take a long time to pick this disc up. Wow, we got 270 people watching on that feed. Oh, sweet. Singapore pushes up. And Malaysia takes away for dump. Oh, feeds it right into the poach, but gets right by it. And that is enough for a score for Singapore. Singapore score, but that is not a point that Malaysia is going to feel so bad about. They were able to force a couple different turnovers. They had their opportunities. And nothing is easy for Singapore right now, but they're going to be really happy to put that point on the board. We are at 3-2 with Malaysia receiving the pull from Singapore coming up. All right. Pull is up, and that is not going to be staying in the field of play. That is right about at the brick mark of the far field. So I guess we can leave the disc there and just switch all the teams onto the other fields. Okay, no, we're actually going to bring the disc back. Malaysia will be taking it from the brick mark, showing vertical stack. And they got steps and back. They could not put the disc out far enough, though. Ooh. Ooh, there is a call there. And the Singaporean player had position, but I don't know that this is a terrible call. I don't know that it is. From this angle, we couldn't really see the Singaporean's off arm. We'll have a discussion. Hard to imagine the foul will be retracted. I'm guessing final result is will be going back to the thrower. But I am a big fan of retracted calls.
Well, sometimes you're out there, you make a call, you talk about it, you realize, nah, not in the right. Sometimes you can just retract it, and that's okay. But whatever's going on, let's see if we can wrap this up a little quicker. And this is going back in a shocking twist of plot. Behind. Singapore takes over quickly, looking to attack fast. A lot of space for... Oh! Pretty Pinkhead could not pull it in. Just a little too low going out there. You can see him as he's running back in the stack. He's kicking himself. That was in both hands. Malaysia takes a disc again right at their goal line. Ooh. Now it's Malaysia's turn for the unforced error. Singapore takes over just inside the brick mark. And just like that, we are at 3-3. With momentum definitely shifting to the red side here. And on the far field, we have Cambodia B up over Thailand B 3-2 in a close one between two very young teams. We're back live on field one in a 3-3 game. That is pretty much the game I expected. This is fantastic right out here. Two teams that know each other well, going at each other hard. Malaysia put a lot of pressure on the Singaporeans early, forced some turnovers, and now it's come back the other way. Malaysia with a couple bad turnovers, and Singapore being Singapore and punishing them and putting in for the score. Now you have Singapore to pull in a locked up 3-3 game.
All right, I'm not sure the violation, but Malaysia team taking the disc halfway into their end zone. Most likely I'm not sure, offsides, time violation. I'm going to have to check my rules. I used to know the rules. Singapore with a lot of pressure in the Malaysia end zone, and they're like, yeah, we're done with this. We're putting the disc up. All right, pink guy, what you got? Good defense in the back. But Malaysia got what they wanted. They wanted that disc downfield. Too much pressure in their end zone. Yield classic punt. Singapore to take over. About 7 meters outside their end zone. Yeah, okay, here we go. Malaysia's put a lot of pressure on coming in from the back. That's why you're seeing a lot of handling up front. Oh, Malaysia with a big bid. A lot of pressure. And we have some discussion on the field. Are they talking about where his feet were on the catch? Malaysian saying that he bounds. And it's turnover. Good spirit by the Singaporean, knowing the receiver doesn't always have a good view of whether they are in or not. Singapore to pick it up. Malaysia to pick it up. Facing a bit of a zone. Hammer's always a good idea. Ooh. Good hard look to the sideline. A lot of pressure by a Singaporean. Nonetheless, that is one you got to pull in. You got two hands on it. Can't let it get all your way to your shoulder. Singapore takes over just behind their brick mark. Trying to work through this Malaysian defense. Handler swirling, but not a whole lot of action downfield. Ooh. Singaporean runs it down into danger zone. Big block. That was a kind of a frustrated throw right there by a Singaporean player. That's one they could have waited on. The Malaysian defense has not given Singapore anything easy today. Malaysia takes back over. Tries to work through the Singaporean zone. Keeping their spacing. Malaysian were looking really good, able to find spaces in the Singaporean zone, but just forced one extra throw right there. Singapore back on offense. Singapore just outside the brick mark. Not sure what they were looking at there. Very nice play by the Malaysian defender to avoid contact there. That was definitely a position where he could have fouled the Singaporean, but played that really well to avoid contact. Malaysia once again with the disc facing the zone from Singapore.
Malaysia's doing well to keep their spacing downfield, not get too crowded. Now Malaysia on the attack, just inside the brick line, outside the brick line. Absolutely fine, just completing their passes, getting the disc around the field. Beautiful offense right there by Malaysia. So far, two teams playing really tough defense, whether it's match or zone. And so far, the game has been about which team can work the disc down the field without making mistakes. And it's really even in that count right now. We got Malaysia up 4-3. And let's go to Thai. สวัสดีครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่3-4ครับผมมาเลเซียได้4ส่วนสิงคโปร์ได้3เป็นสูสีมากๆครับสูสีมากๆเพราะว่าสูสีมากทั้ง2ทีมชนะมาเป็นเพื่อที่จะเข้าชิงเพื่อที่จะเข้าไปรอบลึกกว่าครับตอนนี้เป็นช่วงเรียกไลน์นะครับมาดูกันว่าแต้มต่อไปจะเป็นของใครนะครับเปิดมาแล้วครับพูมาแล้วสิงคโปร์โฟมาขอเปลี่ยนจานครับผมทางของจานเบี้ยวครับผมทางสิงคโปร์อาจจะเป็นการเปลี่ยนดิสขอดิสใหม่ทางสิงคโปร์คัดดินเข้ามาโยนโฟครับแบ็คแฮนด์สวิงยังเล่นริมเส้นกันอยู่ครับมันจะวิ่งหรือเปล่าโฟร์แฮนด์สวิงครับผมกลับมาตั้งใหม่เพื่อที่จะประคองจานไปให้ได้ไกลกว่าเดิมโฟร์แฮนด์มาแล้วครับสวิงกับอาจจะใช้เฮเลอร์เหนื่อยหน่อยแต่ว่าไปได้ชัวร์ๆครับผมเรียกพลิกครับผมมีคนเรียกพลิกในสนามวิ่งตัดคนเมื่อทุกอย่างโอเคขอเกิดขึ้นครับกลับมาเริ่มใหม่1จังหวะตอนนี้สิงคโปร์ฝ่ายบุกใกล้จะถึงเอ็นโซนของฝั่งมาเลเซียแล้วนะครับน่าจะแค่เพียง1จานถอยกลับไปใหม่หมายความว่าถอยกลับไปเพื่อตั้งให้ในกลางสนามโฟร์แฮนด์มายังไม่ปล่อยให้แบ็คแฮนด์สวิงยังไม่มีคนคัดออกไปครับผมมาแล้วโอ้ริมเส้นยังถือว่าอยู่ในสนามนะครับทางนู้นจะมีขนองหรือเปล่าเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้ยังไม่เข้าเอ็นโซนนี่ครับนอตอินตั้งมากลับมาใหม่เพื่อไปตั้ง
แฮมเมอร์โอ้โหน่าเสียดายครับนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวแฮมเมอร์ลูกเมื่อกี้สวยมากครับแต่ว่าแรงไปหน่อยแล้วบิดข้อมือมากไปหน่อยเลยทำให้ทางยังออกซ้ายไปครับเชิญโอเวอร์ครับผมกลายเป็นฝั่งของสกาโบได้บุกครับผมเชิญโอเวอร์เริ่มนับนะครับดำมายังไม่ได้สกอร์ครับยังนัดอินสกอร์ครับผมสกอร์ครับผมสิงคโปร์ได้เป็น4-4ครับผม yes อยู่ในช่วงที่นักกีฬาพักเบรก15 วินาทีครับตอนนี้เพราะว่า1 แต้มมันจะมีการพักเบรกตอนนี้ทางมาเลเซียพร้อมเรียบร้อยแล้วครับส่วนของทางสิงคโปร์กำลังจัดแผนการเล่นใหม่จากเมื่อกี้ที่ตามอยู่ตอนนี้กลับมาเป็นตีเสมอแล้วครับ3-2-1ผูมาแล้วครับโอเคครับผมมาเลเซียสักครู่นะครับเหมือนเกิดการคอกันเกิดขึ้นยังไงครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าการคอนี้เกิดจากอะไรทำไมถึงคอทางของสิงคโปร์เอาผู้หญิงมาเป็นผู้ชายเลยครับผมวอลเลย์เพนเกิดอะไรกันขึ้นครับWhat's happened เกิดอะไรขึ้นการกลับเริ่มใหม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดจากอะไรเราจะเป็นเริ่มฟิตฟังหรือเปล่าครับผมเพราะตอนนี้พ้นเวลาครึ่งแรกมาแล้วนะครับสิงคโปร์พูอินด้วยครับโอ้
จานกลับมาเริ่มใหม่อีกหนึ่งรอบไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเกิดการคออะไรกันเกิดขึ้นหรือฟาวอะไรเพราะเนื่องจากไม่มีเกมแอดไวเซอร์นะครับเราเลยไม่สามารถรู้สัญญาณมือของตรงข้ามได้มาครับภูใหม่รอบที่3เล่นเหลี่ยมเส้นทางสิงคโปร์ยังใช้แผนเดิมนะครับเป็นงานโซนห่างๆนี่มาโฟร์สวิงวางยาวไปแล้วสิงคโปร์ยังสามารถดิฟเฟนไม่ได้เกิดการเชิญอีกแล้วครับเกิดการคอนเกิดขึ้นไม่แน่ใจว่าคอนอะไรเพราะว่าทั้งคู่ต่างอยากได้แต้มนะครับการฐานการแบบนี้ได้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นโคลิงเบรกหรือว่าเขาด้านนอกนะครับอย่างนี้ไปทีมไทยแล้วไม่ต้อง ของนี้มันพักนานไหมอะ งั้นครับ ทางฝั่งนู้นได้เท่าไหร่วะ 4-3 ใช่ครับไทยตาม 4-3เหรอ ครับไปไทยได้ ไม่ต้องหรอกเขาเลิกอะ เลิกคือเขาพัก น่ะ เขาไอ้นี่แล้วรวมทีมว่าเขาจะลง รอบบ่ายนี้ฟ้องมันมาก ไม่มั่นใจเลยไม่กินอ๋อไม่กินแต่จำไม่ได้ว่าของเราหรือเปล่า All ค right, รับผมมาดูกันต่อสิงคโปร์ oops. อัพไซด์ไลน์มาโอ้ยยังเก็บจานไม่ได้วางยาวมาสิงคโปร์วางยาวมาได้หรือเปล่าโอ้โหจานออกไปซะก่อนนะครับน่าเสียดายอยากได้แดกใช่ไหมอยากได้แดกใช่ไหม
ครับยัง สกอร์แล้วครับ And that takes us to 5-4. 5-4 for Singapore. 'Out on the field, we are at 5. Singapore has begun to take the momentum. The defense has been forcing Malaysia into mistakes. Meanwhile, on the far field, I'm seeing 5-3 in favor of Thailand B over Cambodia B. But of course, that could be entirely wrong also. I'm trying here. Hey Gerald, right? Hey. Free to speak? Yeah. Yeah, I know you're emceeing, commentating right now. All right, we are still in timeout. All right, we are back. Thank you, Gerard. That is very sweet of you to say. Doing my best here. A lot of players out here I don't know. It's been a long time. Trying to get my voice back under me. But I'm just having fun watching along with you guys. This is a super fun game to watch right now. Singapore up 5-4 after being down early. A lot of the changes I think have come on behalf of some of the
the coaching staff of Singapore has definitely been changing things up. We've seen, and they early wanted to go some male handlers and female cutting from the back. Then they've moved to female handlers right now, and that's definitely opened up the field for them. And then the pull is up. Singapore comes out in match. They have been playing around a little bit with their zones, but now they're going back into a match defense. A lot of noise coming from the Singaporean sideline. A lot of communication going on between the players on the bench and the players on the field. Play stop for foul. No contest. In 0. Mark takes away the continuation. Malaysia finds a way to get it over there anyway to the middle of the field. Just outside the brick mark. And a stoppage. And a pick on the field. We're going to stop play as soon as we started it. Pivotal point right here for Malaysia to take. Looking at losing half. They do not. Malaysia takes the score, brings it up to 5-5. Big score from Malaysia right there. And we are all knotted up at 5-5. Meanwhile, on the far field, looks like Thailand B is up 5-3 over Cambodia B. Alrighty, I was just watching the action across the field. Thailand has gone, no, maybe I'm mistaken again. Wow, I'm getting more and more confused at the scoring. I thought Thailand had taken a 6-3 lead, but no. I have no idea what's going on in the other field. But I do know right here on the near field, we are at 5-5. With Singapore to take it over to the brick mark. So maybe I was totally mistaken on the far field. Looks like Cambodia B up 5-4 on Thailand B. Meanwhile, back on this field, Singapore looking to take half right at their brick mark.
Malaysia's locking down, making things very difficult for them. But if anyone can work up with short passes, it's going to be Singapore, and then they just go for it with no success. Unless they were thrown to that Malaysian guy, which I don't think they were. Ouch. Singapore to pick up just outside the end zone. And works it around. Didn't see what happened. Some Singaporeans calling it in, as are the Malaysians, and that is halftime. Singapore goes ahead and takes half, 6-5.สวัสดีครับตอนนี้นะครับมาดูเกมกันทางมาเลเซียได้จานครับทำไงต่อยิงจานกับหลังครับเพราะไม่สามารถไปได้โฟร์แฮนด์มาครึ่งสนามยังเก็บไว้ได้ยังเป็นเล่นริมเส้นอัพไซด์ไลน์มาแล้วครับโอ้โหในดีเฟนส์ครับผมมาเลเซียดีเฟนส์ได้จึงทำให้ไม่เกิดสกอร์นะครับเป็นฝั่งของสิงคโปร์เลยเป็นฝั่งออฟเฟนส์ครับตอนนี้เขาค่อยไล่ขึ้นมาเรื่อยอัพไปแล้วครับซ้ายได้หรือเปล่าโอ้โหสกอร์หรือเปล่าครับสกอร์แล้วก็ครับผมตอนนี้สิงคโปร์นำไป7-6ครับผม7-6สิงคโปร์ได้7-5โทษที7-5โทษทีครับ7-5
โอเคตอนนี้เกมจบแล้วนะครับสกอร์จบที่7-5เพราะครบเวลากำหนด70นาทีเราจะเล่นกัน70นาทีครับผมหรือ11แต้มแต่ในเมื่อเวลาหมดแล้วสักครู่นะครับมาดูกันว่า And this is a true fact, and I know this is true. This is not going to be wrong. Over on the far field, Cambodian B and Thailand B are tied at 5-5. Don't even have to think about who's winning in that one. 5-5 over on the far field. Cambodia B and Thailand B. โอเคนะครับตอนนี้การแข่งขันได้จบลงไปแล้วสำหรับสิงคโปร์ได้7มาเลเซียได้5ครับผมมาเลเซีย A ส่วนในสนามที่2ยังไม่จบนะครับอยู่ที่5-5น่าจะเกมจบที่6น่าจะเป็นเกมทูซิกถ้าจากที่ดูไม่ผิดนะครับเพราะตอนนี้5เท่ากันเนื่องจากเวลาหมดแล้วน่าจะบวก1แต้มหมายความว่าจบที่6 5-5เหรอตรงนู้นอ่ะ ใช่ครับ And that's game. They didn't tell us the cap was on. Nobody tells the announcers in the booth anything. And that is game 7-5 Singapore. Kind of a bummer. I would have loved to watch more of that one, but we may see these guys match up again tomorrow. This looks like a semifinal matchup waiting to happen tomorrow. Looking forward to that. Meanwhile, still over the far field, we are looking at 5-5. Players love to walk in front of the scoreboard. That's really helpful. Thank you, guys. Whole lot of talking going on over the far field right now. See if we can get that action on the screen. มีสูงเข้าสนาม2ครับสนาม2นะ All right, they look about ready to start back up again. 5-5 game. Can't lie to you, I've not received word here in the booth, but I'm going to go ahead and assume this is a game to 6 right now. And actually, as the Thai team is it, I'm going to leave it to my Thai commentator buddy, Kafio. Thank you ตอนนี้เริ่มแข่งต่อแล้วครับเป็นฝั่งไทยได้เป็นฝั่งบุกครับผมเป็นฝั่งออฟเฟนสกอร์อยู่ที่5-5เวลาหมดหมายความว่าถ้าได้อีก1แต้มอาจจะชนะได้เลยโอ้โหเป็นพักมือเหนียวสุดๆสามารถให้หนองโอมครับผมจะไงให้กับเบอร์23ปุ๊กปิ๊กโอ้ยสุดยอดมากครับยังไงครับผมหัตถชนกเบอร์23สวิงไปให้ตอนนี้สุปกรณ์เบอร์8นะครับยังไม่มีคนคัดอินต้องแบ็กกลับหลังลมมาทำให้จานกดลงไปด้วย Hey, what up, kid?
การเกิดคอกันเกิดขึ้นนะครับใจเย็นมาดูกันอีกทีว่าคออะไรกันครับอันนี้ทั้งเกมหยุดทั้งสนามหยุดนิ่งนะครับต้องดูกันว่าเนื่องจากอะไรเกิดจากอะไรนะครับสาเหตุเกิดการอินจูรี่ครับผมมีการอินจูรี่กันเกิดขึ้นมาดูว่าเป็นเพราะอะไรถึงอินจูรี่นะครับน่าจะเป็นที่ไม่เข้าเท้าก็หัวเขาจึงทำให้มีฝั่งของคัมพูเดียนออก1 คนเกมเริ่มต่อครับผมตายหรือเปล่าครับเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยตอนนี้สกอร์ไปที่6-5ครับผมไทยแลนด์ได้5ครับผมไทยได้5คัมพูชาได้6ครับผมคัมโบเดียนเหมือนกับว่าจะจบเกมแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนี้คะแนนเวลาหมดแล้วเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงยังไม่มีการตั้งไลน์อัพกันนะครับยังไม่มีไลน์อัพเดินขึ้นมาแสดงว่ายังไม่จบเกมเกมยังต่อ Still going? Why? Why does this game end at 7-5? Yes. This game's still going. yes Why? Wait a minute.จากที่ดูนะครับตอนนี้เกมน่าจะเกม 2-7 เกม 2-7 ต้องมาดูกันครับว่าไทยจะดีเฟนต์กลับมาได้หรือเปล่าให้เบอร์ 12 เป็นพักเป็นตัวมาร์กนะครับอัพไปแล้ววสันต์วู้ยังไม่ได้นะครับผม
เป็นของไทยนะมาดีเฟนกลับมาจะยิงยาวหรือเปล่ายาวไปแล้ววสันต์ กาญจนสุพรรณโอ้โหแรงไปหน่อยนิดนึงครับวางไปแรงไปนิดนึงเป็นความคิดที่ดีมากเลยครับสำหรับสุภกรเมื่อกี้ตอนนี้ 5-5 คือ 70 นาทีพอดีหมายความว่าจบ1แต้มก็เป็น 5-6 ถูกไหมครับบวก1แต้มเป็นเกมที่7ส่วนเมื่อกี้อันนี้ 5-7 คือเกมคือไฟคือหมดเวลาพอดีแล้วเมื่อกี้คืออันนี้ก็5เหมือนกันพอจบที่6-5คือหมดเวลาไปแล้วแล้วเลยบวก1เป็น7-5นี่เทียบเลยอันนี้ตอนนี้ตอนนี้ต้องมาดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นพอดีเมื่อกี้ละสายตาไปนิดเดียวมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นในเวลาแป๊บเดียวครับผมเลยไม่ทันได้สังเกตการณ์เกิดขึ้นต้องให้นักกีฬาคุยกันเองนะครับเพราะเนื่องจากทั้งสนาม1และสนาม2เป็นทีมที่มีประสบการณ์ทีมที่มีประสบการณ์มากๆเลยเลยไม่จำเป็นทุกเกมตอนนี้ยังตกลงกันไม่ได้นะครับว่าจานจะไปอยู่ที่จะเป็นฝั่งออฟเฟนเป็นของใครฝั่งดีเฟนเป็นของใครยังตกลงกันไม่ได้นะครับอันนี้เริ่มจะลงตัวขึ้นมาแล้วจานเป็นของแคนเบเดียเป็นฝั่งออฟเฟนนะครับไทยแลนด์บีเป็นดีเฟน3-1โอเคเริ่มนับแล้วมันสตอร์เขาแต่ว่าเชิญเกิดการเชิญโอเวอร์ครับผมเดินมาเล่นหน้าเส้นแค่นิดเดียวเท่านั้นได้หรือเปล่าครับโอ้โหเรียบร้อยตอนนี้เป็น 7-5 เมื่อกี้ตอนนี้เท่าที่เมื่อกี้มัน5-6ตอนนี้5-7ใช่ครับตอนนี้มันยังไม่เปลี่ยนอ๋อมันไม่ได้เปลี่ยนเป็น 5-7 ถูกแล้วครับตอนนี้เกมได้จบลงไปแล้วนะครับไทยแลนด์บีชนะแคนเบเดียบีด้วยสกอร์5-7ครับผมไทยชนะครับผมไทยชนะไป5-7ไทยแลนด์บีคู่ต่อไปในสนามที่1จะเจอฟิลิปปินส์กับแคนเบเดียนะครับแคนเบเดีย A ส่วนสนามที่2ไทยแลนด์ A พบกับมาเลเซีย B ครับผมในเวลา
14:30 นาทีนะครับ อีกประมาณ 5 นาทีจะทำการแข่งขันเริ่มอีกรอบนึงครับAnd we are back. Round 5, I believe we're on right now, getting to round 5. And our top game is Philippines A against Cambodia A. Up on the front field here. Cambodia is coming off of 2 losses, one tight one at Universe Point to the Thailand A team, and they also got laid into a bit by Malaysia B. 11-5 in that one. That was rough. Philippines have had a pretty easy run so far, taking out Malaysia B 11-3, and then doing away with Thailand B, if that's right. Sorry about that. Taking out Malaysia A. I'm sorry, taking out Thailand A 11-1. So they have not put too many points on those legs so far. Cambodia's going to be without their coach, captain, founder, Reach. He did his ankle in the last game. I hope he is back up and ready for tomorrow. But they do have a lot of athleticism, a lot of height on that team. And they are looking forward to the challenge against Filipinos. This Philippine team is going to run them hard and play very, very tough defense. A lot of pressure on the Cambodians. I'm excited to see how they come out. I was right. You know, when you were like 5'3".
All right, the game advisor blowing the whistle. It is time. Philippines are going to pull to Cambodia. And away we go. Philippines come out matched. Forcing towards the near side. Kung takes it. Goes hard at the sideline. Not afraid to put it up. Out to Charlie. And he just puts it up in the air. Maybe a decision he's going to regret. Maybe not. Philippines work it up quickly. Philippines are never a team who's going to be resting after turnover. They're going to pick it up and try to shove it in the end zone as quickly as possible. They've already worked inside of the brick mark. Nice little soft open throw. A lot of space over there on the far side for the first score of the game. Philippines 1, Cambodia 0. Cambodia definitely showed some flashes in their first possession. Just one little wee mistake. Okay, it was a big mistake. Gave the disc away. And in a game like this, against a team like the Philippines, you can't be making those kind of mistakes. All right, Philippines to pull up 1-0. Here at the Thailand Invitational 2022. The first edition of this tournament. Having a great time so far. And I want to give a quick shout out to the folks who are covering this game. What is the name of the media company that's doing this? Who is this? I'll get that to you quickly. I want to know because they're doing a great job. Hope you're enjoying the coverage. Okay. Just within reach. Kimboy's able to push it up past the brick line. Philippines is not going to make any throw easy here. Able to work it up to the half line. And there it goes up there. And Philippine player calls him in. It was close. Charlie with the score. Big score for Inap after the error in the first point. Good to have him get back on the board. And we are at 1-1. And I'm excited to see this Cambodia defensive line come out. So let's see what they got. Against Philippine team that's been training together.
not for a long time, but a lot of these folks know each other from their home teams, and they've also had a boot camp for a while. Vuta falls on his butt. Work to middle. We're about the halfway line. Ooh, looking for the next throw. A surprising error by the Philippines. Cambodia to take the dish just in front of their brick line. And Cambodia pushes it right off the field, never afraid, on the goal line. It's about execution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 . Cambodia gives it up on the goal line. After showing absolute no fear, going right into their Filipino opponents. And right down back, and you could see that coming from a mile away. He started running right from the goal line, and he was going to beat everyone up the field. We all knew that was going to happen. Oh, we knew it up here in the booth. It doesn't look like the Cambodians quite saw that like I did. That takes us to 2-1 for the Philippines. And I do hope that is a lesson learned for the Cambodian side. They were able to get the disc right up to the goal line, but that's where you need the execution. That's where you need to focus. That's where you need to take your deep breath. Maybe throw a couple of dumps first before you try to put it in the end zone. Philippines to pull. And the Cambodian O-line ready to receive. So far, the Cambodians have shown absolute no fear putting the disc down the field. That's been how they've done it ever since they've been team, and that's how they're going to keep doing it. And the pull is caught after some drama. And that's Kung. Kung's going to look to put it downfield. I have a feeling. Sometimes you know these things. And is not in yet. And they're calling him in. Okay. It didn't look like he was in, but they're going to give it to him. And Cambodia answers 2-2. The thrower just threw that Kung. I remember his first day playing Ultimate. I was on the field that day. Very quiet young man, just kept coming out. Really, you may have noticed him, maybe you didn't, but slowly, after a lot of hard work, he became one of the best throwers in Cambodia, and he still is. And he is ready to put the disc up just like that, especially with this crew of athletes this Cambodia A team has. Fun game so far. We're at 2-2. All right, here we are. We are at 2-2 on the near field. And that pull is going out of bounds quickly.
That's going to be, Philippines are going to be taking that on the fun side of half field. I think it's going to be important for Cambodia to avoid silly errors like that. These are just going to weigh them down. This is going to be a tough game for them anyway, and they're going to need to play very close to perfect ultimate to be able to hang in this one. Or if they can also get some mistakes from the Philippines. It can happen. Cambodia take over. Maybe that was part of their strategy. Short pole, throw the Philippines offense off. Must be. And this could be going up. Nope. And there's another, and Cambodia is now up 3-2. Wow. Yeah, if you're not sure what the Cambodia offense looks like, it looks like that. They're going to work to their athletes, look to get the disc up in the air. Absolutely fearless so far. 3-2 Cambodia. All right, Cambodia to up 3-2. And this pulls a little longer than the last one. It is still going out of bounds. It will still come over the brick. And I tell you, this is good strategy by Cambodia, looking to put the disc up quick. A lot of short points. One problem they might be having late in the game is depth. You'll see a lot of their players playing a lot of points out there. All right, Philippines look underneath. They cross half line. And Philippines put it up, working it up very smoothly, taking it up to 3-3. All right, we're going to jump over for some Thai language play-by-play. Sawasdee ครับฟังภาษาไทยกันต่อสำหรับสนามที่1ฟิลิปปินส์และแคนเบอร์เดียสกอร์ที่3-3ครับผมสกอร์ที่3-3ตอนนี้เป็นฝั่งของฟิลิปปินส์เป็นฝั่งผู้แคนเบอร์เดียเป็นฝั่งออฟเฟนครับผมมาดูกันครับว่าแต้มนี้จะเป็นของใครระหว่างแคนเบอร์เดียและก็ฟิลิปปินส์ครับผมทางแคนเบอร์เดียเลือกที่จะเล่นเร็วเพื่อความรวดเร็วในการขยับไปข้างหน้าขึ้นครับ
ฝั่งของแคมโบเดียเขาก็ต่อจานไปเรื่อยถึงหน้าใกล้ถึงหน้าบิกแล้วครับถึงหน้าบิกแล้วแต่ว่าตั้งเซตใหม่ครับเซตใหม่โอ้โหรับพลาดครับผมรับพลาดจะทำให้ฟิลิปปินส์เป็นฝั่งออฟเฟนบอลสวิงแบ็คแฮนด์สวิงagain โอเคไม่ครับส่งไปเป็นเล่นริมเส้นแทนครับโหยัดมาตรงกลางแบบนี้เรียบร้อยครับผมฟิลิปปินส์4-3ฟิลิปปินส์ขึ้นนำเป็น4-3ครับผมตามกำหนดการแบบนี้เราจะเสร็จกัน4 โมงนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าทางของแคมโบเดียจะไล่ขึ้นมาทันเป็น4-4ได้ไหมครับเพราะว่าตอนนี้คะแนนยังไม่ได้ห่างกันมากและเวลาก็เพิ่งเริ่มในไม่นานครับผมแล้วครับฟิลิปปินส์พูไปคัมโบเดียนเลือกที่จะเล่นชัวร์ครับแบ็คแฮนด์จะออกมาหรือเปล่าฟอร์แฮนด์เล่นไซด์ไลน์ครับยังไงครับจะออกยังไงยังออกฟอร์แฮนด์ฝั่งโอเปนไลน์วิ่งมาแล้วออกฝั่งเบรกครับผมกลับไปฝั่งโอเปนแล้วผู้ยิงไกลมาโอ้โหนิดเดียวครับยังไม่ได้มันยังไม่สามารถทำแต้มได้ครับผมเป็นฝั่งของฟิลิปปินส์บุกครับทีนี้วางยาวอัพขึ้นไปแล้วครับได้หรือเปล่าหลุดไปคนเดียวแบบนี้นัดอินครับผมเรียบร้อยฟิลิปปินส์ไป5-3แต้มครับผม5-3แต้มเราเริ่มเล่นกันตอน4 โมงบ่าย 2 ครึ่งเราจะจบกันอีกทีตอนบ่าย 3:40ครับผม70 นาทีหรือครบ11 แต้มก่อนฝั่งของฟิลิปปินส์เป็นคนพูจานครับผมกำลังจะพูดใน3 2 1คอมโบเดียนี้เขาเลือกเล่นเร็วตลอดครับผม
ง้างแบบนี้เหมือนจะปาไกลหรือเปล่ายังไม่ไกลนะครับโอ้โหหลอกเขาชั้นเชิงจริงยิงยาวไปแล้วได้หรือเปล่าโอ้โหยังไงโอ้โหน่าเสียดายครับผมเฮดสกอร์ที่5-3นะครับทางของฟิลิปปินส์นำฝั่งแคมเบเดียไป2 แต้มครับผม in the field one now Philippines got 5 score and Cambodian A got 3 scoreฟิลิปปินส์ซิก yes ตอนนี้อยู่กันพักเบรกนะครับเบรกครึ่งนะครับเบรกครึ่งเป็นคูลิ่งเบรกครับผมเพราะว่ากำหนดการคือ 70% ของนักกีฬาหรือแต้มได้ครึ่งหนึงครับผมตอนนี้อยู่ที่ 6-3 เกมเราจบกันที่ 11 ครับผม ฝั่งโน้นสกอร์เท่าไหร่อ่ะผมไม่เห็นเลย1-4ไทยได้1ไทยได้4รู้ไหมใครได้1ใครได้4ครับ ตอนนี้ยังไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับให้ทั้ง2 ทีมกำลังประชุมกันอยู่นะครับฝั่งนู้นไทยได้1มาเลเซียได้4ใช่ป่ะ มาเลเซียได้มาเลเซียได้ 4 ไทยได้ 1ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังจะเริ่มแล้วครับทางของแคมเบเดียลงไปนักกีฬาลงไปแล้วครับ1 คน
มยังไม่เริ่มนะครับตอนนี้ยังอยู่ในช่วงพักครึ่งครับผมบิ๊กคอครับผมบิ๊กคอมาแบ็คแฮนด์โฟร์แฮนด์มาครับจะเล่นอัพสไลด์หรือเปล่าสไลด์หรือเปล่ายังเป็นส่วนแม็กซ์สวิงและอัพสไลด์ไปครับโอเคยังสวิงต่อแบ็กสวิงแบ็กทางนู้นครับแบ็กทำสกอร์หรือเปล่าโอเคครับโฟร์สวิงกลับมาตั้งลายใหม่โฟร์สวิงแฮมเมอร์คนเดียวเด็ดเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยฟิลิปปินส์7-3 And the Philippines come out right out of half with a very smooth score. If I'm trying to guess what Coach X was telling them, I'm guessing it had something to do with getting the disc out of your hands quickly, because that's definitely what they showed on that point. Definitely in the blocks, standing up for with those big athletic bodies of theirs by moving this quickly and changing that concept. A very smooth and very easy score right there. That brings us to 7-3, Philippines up over Cambodia. Now, what I saw coming out at the end of the last half, Philippines were definitely ignoring the Cambodian women. A lot of the female defenders for the Philippines were clogging the middle. See if they keep going with that defense. Let me see what they're doing here. Back in. Everyone's pretty tight so far. Philippines not giving them much to work with right there. Everyone is tight, and looks like a foul will be called. Foul contest.
Yeah, I love the aggression on Cambodian side. Got to find a player going into some space there. Not really sure where that was intended. Philippines takes over on their goal line, up 7-3. And after what may have been a small mistake turned into something awesome, Philippines score and go up 8-3. Bite Sam. Philippines go up 8-3. Right now, the Philippines are putting on a very rough, tight defense, which Cambodia has not been able to adjust to. They need to get a few throws across the field, get some flow going, and then that's going to open up the hucks that they're looking for every time. But unless they can complete a few passes in a row, those opportunities are not going to be there. All right, Philippines to pull up 8-3. Pull right down the middle. Cambodia takes advantage of, moves it up to the middle of the field. Just short of the half line. And Kung puts it up, and he's got to put it farther than that. Easy D by the Philippine defender. And that was pretty telegraphed, especially with Charlie out there. Kind of knew where that one was going. It's got to be a better throw if you want to complete that into a defender who knows what you're trying to do. Philippines take the disc. Work it all the way across the field. And just like that, Cambodia gets a disc back on an unforced error by the Philippines. See if Cambodia can take advantage. There's one female defender in the Philippines just floating in the middle, and there's one Cambodian offender way down the field, right about there. Oops. And that's score for Cambodia, 8-4. I think that was somewhere between interesting strategy and a total muff up by the Philippines right there. And we are at 8-4. Two mistakes by the Philippines at that point. They've been dominating up to that point. Those two mistakes could be what Cambodia needs to get them getting back in this game. One thing I am seeing is Cambodia's having trouble getting players on the field at this point. Looking a little bit tired, which is not surprising after the pressure that the Philippines put on you on both sides of the disc. Cambodia, the pull down 4-8.
A little confusion on the gender ratio. Confusion continues. And we should be just about ready to play Frisbee. Nope, confusion not quite done yet. And now let's play Frisbee. And send a pull right out of bounds. I'll see where that went out of bounds. Philippines 8, Cambodia 4. And this will be going into the brick mark. Philippines are all starting on the sideline. We have a bit of a side stack to initiate. A little bit of a zone of some type by the Cambodians right now. Pretty clinical dismissal of that zone right there. Cambodia forced to fall back into zone, and a little bit of confusion as they find their people. And Philippines tap it in easily to go up 9-4. I like the idea of the Cambodians, try to bring a little zone, change up the defensive pace. Didn't quite seem that they were on the same page as the Filipinos were on the same page in breaking it. We are at 9-4. Nice to see a lot of familiar names following us live. What's up, everybody? This is Jared, as you'd expect, here with some coverage of the first ever Thailand Invitational. Early mistake by Cambodia. Philippines once again knocking on the door. And yeah, the Cambodians are looking at each other now. They're confused, they're tired, and they've been pretty solidly beaten up this game. And that's going to take us to 10-4. But I do have to say, Cambodians have nothing to hang their heads about this game. They've put up a great fight. There is still a lot of game to go here, I hope. But they've put a great fight against, one of the stalwarts in Southeast Asian Ultimate here. Let's see if the Cambodians can tack on a couple more before this one is done. And once again, thank you all for watching. This is Jared on the mic here. Thanks for tuning in. Good to see all you guys. Getting active in the chat, saying what's up, appreciate it.
We're in what could be the final points of the Philippines-Cambodia game. These are games are to 11 with a 70-minute soft cap. Cambodia takes it out of their end zone. A lot of crowding in there. Philippines in a very confusing zone to look at. Cambodians quite confused by it. Still have possession. Yeah. Cambodian thrower throws it into a defender. Philippines pick up to see if they can finish this one off. Yeah. And that's going to bring it to an end. Philippines 11, Cambodia 4. Definitely a solid display by the Philippines, showing what they can do, showing the adjustments they can make, and showing by the Cambodians. They're still a very young team. They're an athletic team. They showed no fear going against the Philippine squad. A lot of games to go, a lot of tournament to go. As a reminder, these games are just for seeding for the playoffs tomorrow. And with that, the Philippines will go ahead and win Pool A. And that'll take Cambodia to the bottom of Pool A, and what looks to be a matchup with Singapore tomorrow morning. The Philippines will, let's see. Philippines are going to be looking to see Cambodia B team tomorrow morning in their quarterfinal matchup, if everything holds like it seems to be holding now. Okay, let's see if we can get over to the other field. I don't know if that's going to happen, but we will see. We can try, right? Do realize we don't actually have a camera on the other field. We're using the same cameraman who's just showing you things far, far away. He's doing a great job to give you coverage of the far field. This goes way up and brought down by Thailand. If our score is right, that should take the score to 6-4. That game over there is for the second and third seeds in this pool, which will only affect who they are playing in tomorrow's quarterfinals.
วัสดีครับเรามาดูสนาม 2 กัน สนาม 2 เนี่ย ไทยแลนด์ B พบกับมาเลเซีย B เหมือนกันครับ ทีม พร้อม เอาไปครับ นี่สกอร์อะไรที่มองไม่เห็น ไทยแลนด์ A พบกับไทยแลนด์ B 4-6 ครับผม ไทยแลนด์ 4 มาเลเซีย 6 โอ้โห อันนี้เป็นมาเลเซียขึ้นเป็น 7 แต้มครับผม เป็น 4-7 4 โมงมีเวลาพักเขาจบแล้วต้องมา ครับ เรามาดูกันต่อว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ไทยแลนด์ตามอยู่ 3 แต้มครับผม ส่วนมาเลเซียมันจะทิ้งห่างเข้าไปเรื่อย เป็นไงบ้างคนดูกี่คน ๆ100เพิ่งออกไป มันส่วนมากมาดูฟิลิปปินส์กันที่เห็นฟิลิปปินส์เตะทีไรขึ้นเลย มาครับพูดไปแล้วทางไทยแลนด์ A นะครับ ขอบิ๊กคอเรามาดูกันว่าไทยแลนด์จะเล่นแผนไหนนะครับ เพราะว่าดูเหมือนกับว่าเขาจะโซนใส่พี่พลเลือกที่จะสวิงให้ซิดนะครับโฟร์แฮนด์ไป ยังไงครับทีนี้ ยังไม่ได้เคลื่อนไปข้างหน้าครับผม เพราะว่าโอ้กักแรงกดดันของทีมมาเลเซียสุดยอดมากครับทำให้ทีมไทยเนี่ยส่งจานได้ลำบากมาก โอ้โห มาเลเซียโต้กลับอย่างรวดเร็ว โอ้โห สุด โอ้ยังไงครับ กลับมาเกิดการเทิร์น2 ครั้งติดต่อกัน จึงทำให้ไทยได้มาเป็นฝั่งบุกอีก 1 ครั้ง จะดูว่าจะไปช่องไหนได้มั้งครับอันนี้ไทยยังคงเป็นไฮเลอร์ 3 เดินมาเรื่อยหลุดแล้วหรือเปล่า แฮมเมอร์ไหม ยังไม่แฮมเมอร์นะครับ ยังคงเล่นริมเส้นสายลาย วันนี้มาถึงหน้าจุดบิดคอแล้วครับ แต่อาจารย์ยังโต้กลับอยู่คิดเป็นโก้1-2 โอ้โห มาเลเซีย มือเขาเร็วจริงๆครับผม มือเขาเร็วจริงๆเลยทำให้ดีเฟนได้หน้าเอ็นโซนของตัวเอง สุดยอดเลยครับทำให้ไทยต้องเปลี่ยนฝั่งบุก เป็นรับแทน
ป่ายาวไปครับโฟยาวไปแล้วไทยจะสามารถเก็บได้ไหมโอ้โหหลุดไปได้ไงไม่น่าเชื่อทีนี้แหละครับดูไทยจะโดนหรือเปล่าอยู่หน้าเอ็นโซนตัวเองขนาดนี้แล้วไทยจะโดนหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมมาเลเซียขึ้นมาเป็น8-4ครับผมอันนี้สกอร์อยู่ที่8-4ครับผมIn the field too. Now Malaysia B got X score and Thailand A 4 score. กำลังจะพูอีกรอบหนึ่งนะครับทางฝั่งของมาเลเซียโอเคพูยางมาแล้วของทางไทยแลนด์เลือกที่จะเล่นเร็วครับกิ๊บเป็นโกมาครึ่งสนามโอ้โหยังเก็บไม่ได้ยังคงใช้กีเป็นโกกันเรื่อยๆครับผมแฮร์เลอร์อาจจะทำงานหนักนิดนึงแต่ว่ามีประสิทธิภาพแน่นอนยังคงเบอร์3ยังคงรักษาใจไม่ได้ยังคงลากไปต่อเนื่องได้หรือเปล่าหน้าเอ็นโซนแล้วไทยจะสามารถทำแต้มได้หรือเปล่าแบ็กสวิงกลับมาหรือเปล่าครับโอเคนี่ไทยตีตื้นขึ้นมาครับเป็น5-8ครับผมไทยตีขึ้นมาเป็น5-8เกมจะจบลงในเวลาบ่าย3:40อีก20 นาทีครับผมกับอีก3 แต้มมาดูกันว่าเวลาจะหมดก่อนหรือว่าสกอร์จะถึง11ก่อนครับตอนนี้นะครับรอฟังของทีมไทยพูดจานออกมาเพื่อจะเริ่มเล่นเกมครับทีมไทยกำลังจะเช็คจานนกหวีด2 ครั้งแล้วตอนนี้คนผู้จานเป็นพี่เฟรมนะครับปายามาไนส์พูครับผมจานเข้ามาที่อินอยู่ที่บิ๊กครอพอดีมาเลเซียจะเล่นยังไงมาเลเซียแทงกลางมาลมมามีลมแรงด้วยนะครับต้องมีความระวังเป็นพิเศษโอ้โหการพุ่งไปหน่อยครับผมลั่นรับเลยพลาด
มาดูกันครับว่าไทยจะเล่นยังไงยาวมาแล้วครับอัพไซด์ไลน์เรื่อยๆแล้วไม่ได้ครับผมน่าเสียดายโอ้โหยังคว้าติดตอนนี้ครับอยู่หน้าเอ็นโซนโอ้ยมือเดียวพี่เฟรมโอ้โหทำพลาดหน้าเอ็นโซนครับผมพี่ทูบน่าเสียดายเกิดการคอนเกิดขึ้นครับผมต้องดูครับว่าคออะไรต้องดูนะครับว่าเป็นยังไงท้ายเทิร์นนะครับโฟออกไปทางน้องแต้มโฟแฮนด์ยาวไปโอ้โหยังรับติดเชิญแล้วครับผมดีเฟนได้มาจากของน้องแต้มนะครับเบอร์ 8เป็นพิพลครับผมแบ็กสวิงกลับมาโอ้โหโดนมาเลเซียดีเฟนกลับสุดยอดจริงๆลูกนี้มาเลเซียแฮนด์ยาวมาโอ้โหรับกันเองไปแย่งกันเองครับผมเลยทำให้เสียลูกต้องมาดูกันว่าเขาจะเรียกหรือเปล่าไม่คอนะครับเป็นเชิร์นโอเวอร์เชิร์นโอเวอร์มาเป็นยังไงครับพี่เฟรมจะเล่นต่อยังไง3 คนตรงนี้โอ้โหเข้ามือมาเลเซียเขานี่ดีเฟนส์เก่งสุดยอดเลยครับตอนนี้มาเลเซียจะทำยังไงอยู่หน้าแล้วจะปิดสกอร์หรือเปล่ายังคงต่อกันอยู่ข้างหน้านะครับโฟสวิงมาทางนี้อุ้ยเสียดายน่าเสียดายครับผมถ้ามาเลเซียเลี้ยวลูกนี้น่าจะเป็นสกอร์เกิดการยังไงเกิดขึ้นครับชาเมาส์เหรอครับหรือไงเอ่ยทุกคนในสนามนะครับจะอยู่กับที่เหมือนกับว่าชาเมาส์ครับผมมีการเกิดชาเมาส์เกิดขึ้นครับผม
เคครับ เวลาทำเอาน่าจะหมดลงแล้วนักกีฬาทุกคนกำลังกลับเข้าสู่สนามในพื้นที่เดิมเมื่อกี้ก่อนที่จะทำเอาทางของทีมไทยยังคงเล่นต่อไปเรื่อยๆ โอ้โหโดนดีเฟนส์หน้าเอ็นโซนแบบนี้อันตรายสุดๆครับเพราะดูเหมือนว่ามาเลเซียจะเล่นเกมเร็วด้วยเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยจริงๆนะครับมาเลเซียได้เป็นเพิ่มมาอีกนั่งแต้มเป็น9 ต่อ 8 เอ้ย9 ต่อ 5ครับผมเสียงนกหวีด2 เสียงมาเลเซียเช็คจานแล้วพวกไปแล้วครับพวกออกไปแล้วแต่น่าจะเกิดอะไรขึ้นสักอย่างจะเป็นชาย4 หญิง 3หรืออะไรกันแน่ครับนกหวีดดังขึ้น3 ครั้งนะครับกลับมาพูดใหม่พวกไปแล้วโอ้ทางไทยแลนด์เลือกเล่นเร็วครับเลยทำให้เกิดช็อตหวาดเสียวขึ้นมาเล็กน้อยปากดลงไปนิดนึงครับเลยทำให้จานดรอปลงพื้นอย่างรวดเร็วพุ่งลงพื้นไปเลยเปลี่ยนเป็นฝั่งของมาเลเซียได้บุกแทนมาเลเซียมองไกลไปเบรกซ้ายหรือเปล่าไม่เบรกซ้ายครับผมกลับโอ้โหสุดยอดครับผมไทยแลนด์ดีเฟนส์มาด้วยความที่รวดเร็วนะครับเฟรมจะออกไปกินทีเดียวดีกว่าน้องเดี๋ยวออกไปกินทีเดียวเลยแล้วกันเนาะตอนเลิกเลยออกเบรกซ้ายมาโฟร์แฮนด์ไปเจนนี่ครับผมรับได้หรือเปล่าโอเคยังน็อตอินอยู่ครับตอนนี้4-3ไทยแลนด์จะยังไงครับไทยแลนด์จะยังไงโอ้โหเกิดการคอเกิดขึ้นครับผมสกอร์ไทยแลนด์เป็น6 ต่อ 9ครับผมครับ
ตอนนี้สกอร์ที่6-9ครับผมเหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วครับเหลือไม่เยอะแล้วต้องดูครับว่าถ้าเวลาหมดแล้วเกมจะจบที่เท่าไหร่แต้มจะอยู่ที่เท่าไหร่เกมอาจจะจบที่10ก็ได้ครับโอ้โหมาเลเซียเล่นแทรกกลางมาเลยทำให้เพื่อนยังไม่ทันได้มองนะครับไทยแลนด์วางยาวมาโอ้โหเข้ามือมาเลเซียน่าเสียดายแหมเฉียดไปนิดเดียวครับนี่เป็นฝั่งมาเลเซียบุกวางแม็กยาวไปทั้งสองคนโอ้โหเรียบร้อยครับผมตอนนี้สกอร์อยู่ที่10-6ครับผมมาเลเซียขึ้นนำตอนนี้ไทยเริ่มตกที่ลำบากแล้วครับถ้ามาเลเซียแต้มเดียวก็จะจบเกมครับอย่างที่เห็นสกอร์อยู่ที่6-10ไทยแลนด์ A ได้6มาเลเซีย B ได้10ครับผมNow Malaysia got 10 score and Thailand A got 6 score in the future โอเคครับมาเลเซียพูออกไปกินลมนิดหน่อยวางยาวไปในไทยโอ้โหนิดเดียวครับผมคว้าได้ไม่ติดถ้าคว้าติดเมื่อกี้น่าจะเรียบร้อยครับผมเป็นของฝั่งมาเลเซียได้บุกแทนนะครับตอนนี้เลือกจะอัพไซด์ไลน์ครับผมเล่นริมเส้นฟูลอัพไซด์ไลน์อ๋อสวิงแบ็กสวิงครับผมกลับมาวางยาวไปแล้ว 1-1 กับไทยตอนนี้โอ้โหมาเร็วของมาเลเซียวิ่งไปแล้วครับเรียบร้อยสกอร์ครับผมมาเลเซียชนะไทยไปด้วยสกอร์11-6ครับผมจบเกมครับผมจบเกมที่11-6เดี๋ยวจะมีการแข่งขันอีกทีหนึ่งในรอบ4 โมงครับผมในเวลา4 โมงอีกประมาณ20 นาทีเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม
And we are back for the last round of action here at the Thailand Invitational 2022. Matched up on the field, we have Singapore against Cambodia B. Their seating positions are pretty much locked up at this point going into tomorrow. Just a practice game for both teams. Singapore looking to tighten up a little bit. They've been making a few mistakes lately, trying to clean up. And this is the Cambodia B team, a great opportunity for them to play against experienced players and learn a lot. So it's going to be a really fun game. Love it. Cambodia already moving the disc up, already near half field. Very smart dump and swing. Beautiful. So far, very, very smart offense by Cambodia. Just an unlucky drop. You're going to have that when you're throwing 1 to 2 meter throws. Those can be hard to adjust to. Singapore with the disc going into a brisk wind at this point. Whoa, that's a big travel. Singapore moves it up. Interesting. Singapore has not been afraid to throw those big straight back dumps to open up angles around. Singapore on the goal line. So far, Cambodia holding steady, holding their defense. They look like they might be a little bit lost right now. Got to adjust. And that's score for Singapore. Singapore takes the early lead 1-0. Hey, I want to give some love to the folks in the chat who are giving some love to me. So what's up, Sapal? On me, Jami and company, running stuff. Got to give a shout to My. What's up, Ton? What's up, all y'all? Thank you for tuning in, hanging out with us. One more game today, and then we have a whole bunch of action tomorrow as we enter the elimination bracket. Singapore goes up 1-0. Singapore pulls just over half. No fear, right off the bat. Go just out of reach. I love it. No fear. Seha puts the disc up immediately, and she did have steps. And it looks like Cambodia is setting up a little bit of a zone here. Let's see if they're able to contain the Singapore offense. And just out of reach. Definitely good look by Bunhing. Also known as Pinky Head. Bunhing, good look. Maybe a little lazy on execution. That's something that Ben and Maidina and the coaching staff is going to lay into him about, I hope. Seha picks it up. Great use of her body.
A little bit of discussion. Cambodian player not realizing that you don't need to call foul there. You have the disc. Cambodian boot disc up, getting up to half. And lets it go. Let's see what happens. But Hing back there, clean up, not getting inbounds anyway. Don't mind a look by Seha. Cambodia moving the disc very, very nicely right now. Singapore coming out of the corner against the zone. Cambodia has a couple of shots to get the disc. Not able to do it. Singapore back in the center. Oh, Bunting takes it down and gets a, looks like a knee in the valuables. But takes it down, holds on to the disc. Continues. Bunting runs up a little bit. Nope. Go home, son. Singapore works disc across the field. Cambodia doing well to contain them right now. Throw a lot of throws. Coming up towards the brick. Oh, score for Singapore, but come on, give us something. Great effort on defense by Cambodia. Not able to hold Singapore. 2-0 Singapore. All right, Singapore 2-0 on Cambodia here on field 1. Once again, Singapore to pull, and a short pull will roll out of bounds just beyond the brick mark. Cambodia's a little confused at the starting point, very crowded in there, but are able to complete the pass. Still on the sideline though, very, very crowded. 5 offensive players within just a couple meters, and he tries to get far, but let's see what happens. Go! You know, wouldn't have been a horrible foul call, actually. Got knocked out of the way. Would have been a very lucky foul call. Anyway, Singapore swings disc around to the sideline. Cambodia's in a bit of a zone, putting the disc up. And that's hustle right there. It's just a hustle play by the Singaporean players to get down the field. Not watching. And Singapore goes across the field.
And you'll see, once again, like I've talked about before, there's about 3 Singaporean players now behind the disc. Only a couple players in the end zone, making a lot of space. And that's a little bit of some sort of double team going on right there. Ooh. Slightly dangerous. Singapore on the goal line once again. Very patient. And find it for a score. And that takes us to 3-0. 3-0 Singapore. Singapore to pull once again, up 3-0. All right, it goes up early. And just going too close to the sideline to make a big attack on. Goes out of bounds. Singapore takes over. Would have liked to see Cambodia complete a few passes before going with the big jack, but so be it. Singapore moving disc up. Cambodia in a person D. Big D! With a little bit of a smack in the eye that's not going to get called. Cambodia takes the disc on their goal line. Now it should go up. Now it should go up. Ooh, just says no at the end. Cambodia does well. Move the disc out to the brick line. And playing in very tight quarters right here. Singapore knows that Cambodia wants to put this disc up. Unforced error. Puts the disc down. Singapore looks to convert here just outside of the end zone, and it goes in for a Singapore score. They go up 4-0. Meanwhile, in the far field, we have Malaysia A against Thailand B in the battle for second and third for that pool, with Malaysia A up 3-1 over the Thai B team. And oh my! On the far field, trying to get a final on that. Did she hold on to that?
score has gone on the board. That is Malaysia going up 4-1 over there. Massive layout grab in the corner of the end zone. Oh, that was dirty. Oh, I don't know if you saw that, but that was absolutely dirty. Oh, and she came down hard, too. Was getting up a little bit slowly. All right, back to our action here. We are at 4-0. Hey, I also want to give a shout out to Ulti TV. I saw that you guys are watching out there. Thank you for tuning in. Appreciate it. Appreciate what you do. Once again, we are here in Bangkok, Thailand for the first ever Thailand Invitational. And disc is up. Score! Score for Cambodia B! Yeah! Big score. Got behind the defender. That's going to take us to 4-1. Oh, good to see. Little bit. Okay. โอเคครับ มาฟังเสียงไทยกันบ้าง ตอนนี้ทีมกำลังจะเปิดพูไปครับ สีขาวเป็นแคนเบอร์เรียนะครับ ส่วนของสีแดงเป็นสิงคโปร์ อันนี้สิงคโปร์ได้บุกครับผม บุกขึ้นมาแล้วยังไงโฟร์สวิงโฟร์สวิงโฟร์สวิงยังโฟร์สวิงต่อนะครับได้หรือเปล่าได้สกอร์ครับผมสิงคโปร์สกอร์นำเป็น5-1ทิ้งห่างสิงคโปร์ทิ้งห่างแคนเบอร์เรียไปเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้สกอร์ที่5-1ครับผมสิงคโปร์5แคนเบอร์เรีย1In the field 1, Singapore versus Cambodia. Now Singapore got 5 score and Cambodia got 1 score.ฝั่งของสิงคโปร์กำลังจะพู
ผูออกไปแล้วครับครึ่งสนามทางเคมเบียพูไปปลายยาวไปแม่แรงไปนิดนึงครับจานเฉียงไปหน่อยเลยทำให้จานดิ่งลงไปครับจึงทำให้ไม่เกิดสกอร์ในลูกนี้ทำให้ฝั่งของสิงคโปร์ได้เป็นฝั่งบุกแทนเฮดโค้ชของสิงคโปร์คือเบนจามินโฮนะครับคนที่ทำ UFC ได้อันดับ 3โฟร์แฮนด์ไปสวิงไปแล้วครับต่อจานไปโฟร์แฮนด์ยังส่งไม่ได้คดินเข้าไปรับไม่ได้ไปแล้วครับต่อมาเรื่อยหรือเปล่าปาเฟกไปยังไม่ปาครับผมเฟกไป1 ทีทำไงครับส่งให้เฮลเลอร์ดัมกลับมาแบ็กสวิงอัพไซด์ไลน์หรือเปล่ายังอัพไซด์ไลน์ไม่ได้แบ็กสวิงกลับมาแบ็กสวิงต่อครับอัพไซด์ไลน์ยังครับผมยังคงสวิงกลับมาโฟร์สวิงออกไปต่อได้หรือเปล่าต่อได้ครับผมอยู่หน้าเอ็นโซแล้วทำยังไงจังหวะที่1เฟกไป1 ทีกลับมาครับตั้งใหม่ตรงกลางออกเลยยังครับยังไม่ออกเรียบร้อยสกอร์ครับผมสิงคโปร์สกอร์6-1ครับผมนี่เป็นสกอร์6-1ครับผมทางของสิงคโปร์นำอยู่6-1ห่างกัน5 แต้มครับผมซึ่งเพิ่งเริ่มได้20 นาทีสิงคโปร์ทำแล้วคะแนนไปครึ่งแล้วครับตอนนี้จะเป็นฮาล์ฟไทม์ครับผมจะเป็นการพักครึ่งครับผมฮาล์ฟไทม์จะเป็นการพักครึ่งเนื่องจากแข่งกัน11 ลูกถ้าได้6 ลูกก็จะฮาล์ฟไทม์หรือ70 นาทีได้35 นาทีก็จะฮาล์ฟไทม์ครับผมอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนก็จะยึดหลังนั้นเป็นยึดอย่างนั้นเป็นหลักครับผม What is this? Do we do this anymore? What is this for? ให้เราโดนนำใช่ไหมพี่ ตอนนี้กล้องขวาโอเคครับมาดูกันตอนนี้เป็นฝั่งของมาเลเซีย A ได้บุกตอนนี้ in the field to มาเลเซีย A versus Thailand B now Malaysia A got 5 score and Thailand B got 1 score เดี๋ยวจะขึ้นตามมานะครับใช่ครับตอนนี้เป็นคะแนนที่ 6-1 ครับผมมาเลเซีย A
ขึ้นนำไทยมา ตอนนี้ทั้ง2สนามคะแนนเท่ากันเลยครับ6-1ทั้งคู่ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือทีมของ Thailand B นะครับ ทีมของ Thailand B ถ้าฝั่งนู้นก็พักเหมือนกันไม่ได้ ใช่ครับฝั่งนู้นก็พักเหมือนกันพักพอดีก็จะเห็น เฟรมของมุมกว้างอ่ะ ทั้ง Thailand A และ Thailand B แนวตรงเนี่ยคือฝั่ง ตอนนี้ทั้ง2สนามอยู่ในการพักครึ่งทั้งคู่นะครับอยู่ในการพักครึ่งทั้งคู่ประมาณ5นาทีครับผมจะกลับมาการแข่งขันใหม่อีกรอบหนึ่งAnd we are back coming out of halftime. Singapore with a 6-1 lead. Here at the final round of pool play in the Thailand Invitational 2022. Cambodia to pull. And pulls up. Lady pull, gonna get a little bit of a roll just past the brick mark before getting skate blocked. And Cambodia comes in what looks to be a little bit zony. Singapore trying to figure out where the holes are right now. Content to move it across the field. And move it up the field there, across half. Very patient. They moved across the field, up the field. Not a whole lot this Cambodian zone can do. Singapore in complete control right now. And that's another score for Singapore to take it to 7-1 in a relatively stress-free march up the field. Cambodia B to come on the stadium, please. I would like to invite manager Cambodia B to come on the stadium, please. I want to give a quick shout to our hosts here at Rajamangala University of Technology. Fields are in beautiful condition. Been a little bit slippery, but all said and done, this is rainy season. The fields are in really, really good condition.
It's a great venue for us to play in. Stands are great. Got a little booth up here to announce from. Not so bad. Good stuff here. All right, pull is up from Singapore. A little bit of short pull. Cambodia's quickly moving the disc up the field. Oh, just off her hands. Tough drop for the Cambodians. Singapore to work. And just like that, another one for the Singaporeans, up to 8-1. Bye. Bye. All right, Singapore with a short pull. It's half field. Cambodia charges up quickly. And this could go up. No, he holds back. Probably right decision. Oh, Seha finds the disc over his defender's shoulder. Seha being Seha. Nice grab. Cambodia moving the disc up just outside the brick line. Love it, love it, love it. Do it. Oh, so close, close. Great work by the Cambodian side, moving the disc up, but not quite enough, not able to squeeze it inside the goal line. Singapore to play the disc on their goal line. Oh, so close. Singapore goes immediately to the sky. Not something we've seen them do a lot today. I'd love them to do more of it. That'll take it to Singapore 9-1. Meanwhile, Thailand B another on the board and have cut the lead to 6-2. 6-2 on the far field. Malaysia A over. Oh, get there, please. Oh, no. Quick turnover. Cambodia trying to be too aggressive, too quick. And looks like the player is down and
taking her time getting up. All right, and we are back at it once again. Singapore taking the disc just short of the half line. Coming out in some type of little zone here. Afraid to move backwards to move forward. Just within the reach. We got 4 women on the field for Singapore, and they're all in the handling positions. 3 men slightly downfield. A little risky there, but it worked and is going to work, and they continue to move it up. And there it is, another Singapore score, bringing us to 10-1, knocking on the door of a points victory. Yep, Bong Long is in there, but oh, cha hai, also cha leng, cha hai. All right, Cambodia B team makes their way back to the goal line, ready to receive what they hope will not be the final pull of the game. The Singapore pull was on the field momentarily, very quickly, before it zipped off quickly. Cambodia to play just from the sideline. Cambodia moves it across the field. Yeah, always looking to finish, always looking to finish. Get there, boy! Oh, big D by the Singaporean defender. Cambodia's not able to get around him. Good body position. Cambodian slow to get up.
Looks like the Cambodian might be making a call. On first look, I would say this is probably not a good call, but what do I know? Let's see how this works out, and the call is retracted. Or if there ever was a call. And back at it, Cambodia comes out in a match defense. Singapore playing from their goal line. Moves it up with the Cambodian right on him. And there's the D there waiting for. Still some energy in these young Cambodians. They're really only about 17 to 19, most of them. So they're still going to have energy at this point. They're still loving Ultimate, still loving the game. Still able to concentrate and pull those in. Love it. Oh! Just off the tips of her fingers. Singapore back with the disc. Moving the disc around. Oh! Say how wanted that one. And Singapore knocking on the door once again. And a mistake. Cambodia has disc once again. Oh, that was just... Had the idea before looking out in the field at what was waiting, and what was waiting was a Singaporean defender. Singapore once again with the disc, trying to close this one out. And they are. That brings it to an end. Bunting with the score, aka Pinky Head. Bunting takes it down in the end zone for an 11-1 victory for Singapore. That locks them in as the number 1 seed from their pool. Cambodia into the bottom of the pool, with Malaysia and Thailand B on the far field fighting for second and third spot. Cambodian team with still a lot of energy. Let's see if we can get some action over on the far field, where we have Thailand B and Malaysia A. Currently with Malaysia A up 6-3, I believe. Oh, 7? Yes. And that takes us to 7-3 over there. 7-3 Malaysia A over Thailand B. Chất xăm. Okay, sure. Thank you. All right, timeout on the field with Malaysia A up 7-3. And once again, I'm going to hand it back for some Thai commentary. Give it to him. โอเคครับ ตัดมาฟังภาษาไทยกันบ้าง ตอนนี้สนามที่ 2 ครับผม มาเลเซีย A พบกับ Thailand B กับน้องเล็กของประเทศไทยเรา มาเจอกับทีมที่แข่งกันระดับหนึ่ง ตอนนี้น่าจะเป็นชาเมาส์ของสนามที่ 2 ครับผม
ก็จากที่เห็นก็จะเป็นของทั้ง2ทีมครับผมกำลังประชุมกันวางแผนกัน กับแผนการเล่นรูปแบบใหม่ ทั้งมาเลเซียเองก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนการเล่นเพื่อให้ได้เกมเร็วขึ้น ส่วนของฝั่งไทยแลนด์ก็หาวิธีการเล่นใหม่เพื่อที่จะต่อสู้กับมาเลเซียได้ จากที่เห็นก็จะมีโค้ชอานนท์วันลาที่เป็นเฮดโค้ชนะครับ ในการเป็นโค้ชของทีม Thailand B เป็นเวลานอกไม่เขาจะเป็นชามเอาท์นะครับ อาจจะไม่นานมากจะได้ชมกันต่อฝนฟ้าเต็มใจครับผม แดดไม่ได้ออกมาก แดดไม่ได้ออก
โอเคครับ เรามาฟังกันต่อนี่สกอร์ที่3-9 now Malaysia A got 9 score and Thailand B got 3 score 3-9 ครับผมไทยแลนด์เริ่มตกที่นั่งลำบากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ มาเลเซียพูออกมาอยู่ที่บิ๊กครอไทยแลนด์เล่นเร็วมาครับไทยแลนด์ตอนนี้มี2คนมีสรธรเป่าอินกับวสันต์กาญจนสุพรรณวางยาวมาได้หรือเปล่ายังติดมือแต่ยังไม่เข้าเอ็นโซนนะครับอยู่หน้าเอ็นโซนโอ้โหนิดเดียวครับผมนิดเดียวครับน้องเจมส์ส่งให้โย่ครับผมแหมนิดเดียวเกือบได้เป็นสกอร์ให้กับทีมไทยแลนด์บีอีก1 สกอร์ครับผมเป็นฝั่งของมาเลเซียออฟเฟนไทยไปดิเฟนกันต่อครับผมวางยาวไปแล้วปุ๊กปิ๊กยังไงครับโอ้โหปุ๊กปิ๊กของเรานี่เป็นฉายาผู้ชายอีก1 คนของไทยแลนด์บีนะครับเจมส์คัตอินมารับครับผมวางยาวไปให้กับวัสันต์แต่ยังไม่ได้ครับจานย้อนกลับมาหน่อยมาเลเซียวางยามาโอ้โหเจมส์ดีเฟนได้ครับในดีเฟนว่ายังรักษาคะแนนไม่ได้มาครับจะทำยังไงกับนายวสันต์ผูกยาวมาเจมส์ว่าไงโอ้โหมาเลเซียเขาดีเฟนสุดยอดครับผมเขาวิ่งกันสุดๆเลยครับวางยาวมาอีกแล้วมาเลเซียโฟร์แฮนด์ยาวไปยาวหรือเปล่าครับมาอัพไซด์ไลน์ครับผมอัพไซด์ไลน์แล้วสวิงแบ็คแฮนด์โอเคครับยังไม่มีโอเคครับจานย้อนหลังทำให้เป็นฝั่งของไทยแลนด์บีได้เป็นคนจับจานเล่นเฮลเลอร์โอ้โหนายยูโรเปิดให้สูงไปหน่อยครับจ่ายให้สูงไปหน่อยซึ่งคนที่วิ่งออกไปเป็นผู้หญิงเลยทำให้เกิดการรับพลาดกันเกิดขึ้นตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงก็คือลูกไก่ของทางมาเลเซียนะครับยังไงครับมาเลเซียเอายังไงยังไม่เข้าเอ็นนะครับมันจะโฟวะทำท่าไปแล้วยังไม่เข้าเอ็นนะครับหน้าเอ็นโซนนอตดินจับแบ็กสวิงหรือเปล่ากลับมาโอเคครับผมน้องเจมส์ยังคงดีเฟนส์กลับมาได้หน้าเอ็นโซนตัวเองวินาทีที่หวาดเสียวของไทยแลนด์บีโอ้โหยังคงให้เล่นเสียกันตลอดแต่วสันต์มองไกลแต่ยังไม่มีคนวิ่งมองไกลแต่ยังไม่มีคนวิ่ง
โอ้โหเสียดายครับผมนายน้องโยนะครับมองไกลไปแล้วแต่ยังไม่มีคนวิ่งที่พุ่งไปรับจานเมื่อกี้คือน้องพักครับผมเพนพักถูกเรียกคอชาเวลแล้วสารกลับมาเริ่มเล่นใหม่1จังหวะจากที่ส่งให้เพนพักกลับมาเริ่มเล่นใหม่1จังหวะครับผมอัพวางยาวไปโอ้ยเฉียดเวคงจะคิดว่าโดนดีเฟนได้เลยไม่ทันได้ตั้งตัววสันต์ว่ายังไงครับโอเคครับผมมาเลเซียบอกว่าเอ้านี่นะครับสปิริตของนักกีฬาน่าตบมือให้จริงๆครับผมว่ายังไงครับผมโอเคครับยังคงหมุนกันอยู่ตรงนาบิคอเจมโยนายวสันต์ยังคงเล่นกันอยู่ที่ริมไซด์ไลน์นะครับปุกปิกคัดอินเข้าไปรับโอเคครับผมมีตัวต่อจานแล้วเหมือนจะมีตัววิ่งวสันต์คิดยังไงเอายังไงยังไม่โยนไกลนะครับยังไม่ปล่อยช่องว่างไปวสันต์กลับไปช่วยมองไกลอีกแล้วครับให้สารทรน้องยูโรเกิดการคลอนครับเกิดการคอต้องดูว่าคออะไรกลับเริ่มใหม่1จังหวะครับผมไม่แน่ใจว่าคออะไรทางไทยแลนด์บีชาเมาส์ครับผมขอชาเมาส์ทางไทยแลนด์ขอชาเมาส์ครับผมทำให้มีผลประโยชน์พลอยได้กับมาเลเซียเอได้ทำเอาไปด้วยอีก2แต้มมาเลเซียเอกก็จะเอ็นเกมถือว่าเป็น2แต้มที่ลำบากเหมือนกันนะครับของมาเลเซียมาดูจากการเล่นแล้วเป็นการเล่นที่สูสีครับผมถึงคะแนนจะห่างไปหน่อยแต่ก็มาเลเซียก็ยังไม่สามารถปิดสกอร์ได้ในทันทียังคงมีการเทิร์นโอเวอร์is now Malaysia A got 9 score and Thailand B got 3 score in the futureเป็นการขอเวลานอกกันเราจะขอเวลานอกได้ครึ่งละ1ครั้งต่อ1ทีมนะครับหมายความว่าครึ่งแรกก็ขอได้1ครั้งครึ่ง2ก็ขอได้1ครั้งถ้าครึ่งแรกไม่ได้ขอไม่สามารถยกมาในครึ่งที่2ได้นะครับจะเป็นครึ่งต่อครึ่งได้ทีมละ1ครั้งเดี๋ยวต้องมาดูกันครับว่าไทยแลนด์จะขอเวลานอกไปเมื่อกี้จะมีผลประโยชน์มากแค่ไหนโอเคครับกลับมาเล่นกันต่อ
เราไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าครับทางวัดสันยาวไปโอ้โหถือว่าสุดยอดครับผมถามเอาเมื่อกี้เป็นผลประโยชน์มากทำให้ไทยแลนด์ได้มาอีก1 แต้มเป็น9-3มาเลเซีย A 9ไทยแลนด์ B ได้4ครับผมขออภัยโอเคครับเพิ่มมาได้1 แต้มถือว่าเป็นขวัญกำลังใจให้ไทยแลนด์ B ครับผม9-4 In the future Malaysia A got 9 score and Thailand B got 4 score ตอนนี้ได้การแข่งขันจบลงแล้วครับผมการแข่งขันจบลงแล้วเพราะว่าครบ70 นาทีสกอร์ไม่สามารถไปถึง11ได้ครับเวลาหมดลงก่อนจึงจบที่สกอร์9มาเลเซีย B มาเลเซีย A ขอโทษครับมาเลเซีย A เป็นฝ่ายชนะไทยแลนด์ B ไปด้วยสกอร์9-4มาเลเซีย A vs Thailand B มาเลเซีย A winซ้ายหน่อยก็ได้วงว่าซูมวงนู้นเลยโอเคอันนี้ครับนี่ก็คือ Spirit Circle เสน่ห์ของกีฬานี้เลยครับเสน่ห์ของกีฬานี้เลยMalaysia A will take second place in that pool with 2 wins and 1 loss. Thailand B will take third in that pool with 1 win and 2 losses. And Cambodia B will take fourth with 0 wins and 3 losses. But everyone's in it going into tomorrow. Looking forward to quarterfinal action. For hanging out with us, checking out the game state here at the Highland Invitational. Not even on, I'm talking to them. You speak yes. And that brings our day to a close here at Thailand Invitational 2022. The seedings are set for tomorrow, quarterfinal action starting tomorrow morning. Hope you tune in and watch. We will be here and hope you are too. Have a good night, and we will see you bright and early tomorrow.
หรับวันนี้ขออนุญาตยุติการถ่ายทอดสดไปก่อนนะครับเพราะว่าการแข่งขันได้จบลงแล้วพรุ่งนี้เราจะมาแข่งกันอีกทีเวลา 8 โมงครึ่งพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับผมขอบคุณมากครับ